Khatnak Korin a ngan pasarih a hme 14 chungah cun zum lotu a vapa siseh, zum zum lotu a nupi siseh, zumtu a vapa maw, zumtu a nupi nih maw ti a thlen khawh ding innchungkhar kha bak ah khan mission rian ṭuan a herh zia zong kha hika hin cathiang chungah kan hmuh khawhmi a si. Zeitluk in innchungkhar kha he a biapi timi kha tampi Bible caah kan hmuhmi te kha tlawmpal te Bible ah hram aa bunhmi te vun langhter ka duhmi a si. I innchungkhar khar hi phun tampi min an sak i cu min an sakmi te cu tlawmpal te kan vun zoh ta hna lai i innchungkhar khar kan timi hi banabia ah minung pakhat khat nih innchungkhar khar hi zeidah si ti an hal seh law zeitindah kan phit hna hnga? Na mit ku sual lai bia kan chim pah hna lai te. Innchungkhar khar hi zeidah si tiah vun in hal hna seh law zeitindah kan phit hnga? Chama i pehtlaihnak cun tah ka ruat kho rih lo. Oh, innchungkhar kha kan timi hi mi nih zeidah si tiah in hal hna seh law na phit hnga ti khi. Hramthoknak. Nu le va pehtlaihnak. Pehtlaihnak. Pehtlaihnak te, pehtlaihnak na vun chim dih hna te. Mah cun tah dang tah. Ka thei lo. Si. Chairman pa tah. Hawikomnak. A ṭha tuk ee. Kha, hodah chim rih lai? Donghnak. Biakamnak. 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 Biakamnak ah. Vun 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 fianter deuh hmanh. Okay. Okay. Makhan na chim duhmi si te. Siseh kan i lawm. Hei ruat hna u si tinak kha si ko. E ka chim ciami lawng kha kan ngai sual lai tinak kha si ko. Nan chimmi vialte kha hmaan dih cikcek. E a thawngṭha chim ngaingai si lo tikah khan te i innchungkhar kha phun tampi min an sak cio. Atu nan chimmi vialte zong kha a dikmi lawng te an si dih. I innchungkhar kha kan timi zei he dah an tahchunh ṭheo tiah cun thinghram he an tahchunh. Thinghram. I thinghram kan timi cu thingkung pakhat khi a hram ah thingkung pakhat ah khin a zeidah biapi bik? A hram kan theih dih te. Thingkung pakhat a biapi bikmi cu a tlai a si lo. Kha a tlai te kha ṭha te i vai a thei a tlai khawhnak hnga ding ca kan ei i kan ti kan thazaang a si khawhnak hnga ding caah a tang te zong ah kan i dor khawhnak hnga ding caah a rak biapi bikmi cu a hram te kha a rak si. Cu a hram te cu rungrul te nih a vun ai a si sia khan cun duhsah te rungrul te nih a ai lengmang a ai lengmang a ai lengmang tikah khan zei ah dah aa can? Cu innchung cu thingkung cu a romi ah aa cang. A ro tikah khan zeidah kan tuah? Thing kan hlam hna. Laitlang ah cun te a ro ah thi ko hika hin cun nilawm. Kha kha a si. Cu bantuk cu innchungkhar khar cu a si ve an ti. I bu vialte le vawlei cung ah bu kan tampi ti bu vialte a hrampi zong hi innchungkhar khar a si ee an ti. I ka langhter duhmi cu atu ah hika hin CCBC Khrihfabu i a hrampi cu atu i a ṭhumi nangmah nih innchungkhar khar te mah bak kha a si. Cu nih innchungkhar khar te kha rungrul nih a ei sual a si siah cun CCBC hi zeitluk in a kan hruai len zong ah cu a hram a simi innchungkhar khar kha rungrul nih a ei cang a si siah khan cun hi CCBC hi a thei a tlai kho ti lai lo tinak khi a si. I CCBC Khrihfabu pi a hram cu khoika hmanh ah a um lo, nangmah ni innchungkhar khar te kha a si. Ni innchungkhar khar kha rungrul nih a ei maw, a dam maw, hmailei CCBC pi a lamthluan pi kha chuan hmanh aw nanmah nan thi te lai te. Hika a ṭhumi hi kan thi te lai i hi kan fale hna chan ah hin tah hi CCBC Khrihfabu pi hi pehzul in a nung kho ngaingai te lai maw thei ta tlai te lai maw? Atu lio caan ah ta hi CCBC Khrihfabu pi hi Pathian nih a kan duhpiakmi hika ram ah hin hika hmun te ah hin a derh e hika hmun te ah hin bantukin Khrihfabu in a dir tikah hin kei cu sullam a ngei tuk tiah ka ruah sullam a ngei hrimhrim tiah ka ruah Pathian nih hin sullam ngei lo pi hin a rak chia lai lo tiah ka ruah i sullam a ngei hrimhrim i Laitlang in hika hmun ah hin a rak kan chia i America ah hin Khrihfabu mah zat vialte hi tluk i biaknak lei ah an tlak cuahmah lio caan ah hika hmun ah hin kan nih hi rak rat in a kan hrin ṭhanter Pathian dawtnak a kan theihter hika hin Khrihfabu a kan derter hna tikah hin Pathian nih hin tinhmi a ngei ko rua tiah ka ruah. I Laitlang ah hin ramdang lei in Western lei in thawngṭha rak chimhmi kha kan si. I Khrihfa kan vun can hna i atu lio caan ah cu Western lei pawl cu an tla thluahmah tikah hin cu lio caan ah kan nih kha hika lei hin nichuah lai khan kan rak ra ve i hika hmun ah biatak tein kan hrin ṭhanmi hna Pathian dawtnak kan theihmi hna Khrihfabu biatak te kan ṭhawnmi hna hi Pathian nih a tinmi um ko tiah ka ruah. I cucu hika i pawngkiang ah a ummi hna minung hna hi kanmah le kan si khawh tawk tein va sersiam kanmah le kan si khawh tawk tein an sin i kan ceunak va langhter Pathian dawtnak va theihter ṭhan te Pathian lei i kar an hlan khawhnak hnga ding caah mino nih mino an sinak in Pathian lei kar an hlan khawhnak hnga ding caah i an pawngkiang in mino ve hna kha Khrih lei hruai ṭhan ve ding timi hi Pathian nih hin tinhmi phun ah kan chim a si siah cun mission rian ṭuan ding ah hin hika hin hi Khrihfabu hi a dirh ko lo maw ti kha kei ka ruahmi cu a si. I cucu a hei kau tuk sual maw zeidik a hei kau tuk sual a si si ah khan cun ti duhfa hak ko ah khin va si ko seh la i ka hei langhter duhmi cu cu bantuk in sullam ngei tuk in Pathian nih a tinh ṭungmi Khrihfabu pi a hrampi kha a dam lo sual a si si ahcun zeihmanh san a tlai lo. Cu Pathian nih hi Khrihfabu pi hi mission rian ṭuan seh pawngkiang ah kan hmumi hna nih Pathian dawtnak an theihnak kha kan caw kan cang a kan hmumi hna nih kan i dawt ah nak a kan hmumi hna nih pawngkiang ah te zeitluk in dah kan i cawk kan i hramh kan thi kan lo tikah zeitluk in dah kan i cawk kan i hramh kan i dawt timi pawl a rak kan hmutu hna nih he ti cawnmi minung kan si khawhnak hnga ding caah hin hi Khrihfabu pi hi a dam a hau a nun a hau thei tampi kha a tlai a hau hmailei tiang khi vai a va nguhmi Khrihfabu a si kha a hau cucu a si khawhnak kha ding caah hin naite zan i culture zan i kan chim cang bantuk in khan i atu first generation a ummi kanmah nu le pa hna hi kan biapi tuk hringhran hi kan nu le kan pa hna nih biatak te i kan fale hna kha biatak tein kan tlaih khawh hna chan thum tiang a tlai khomi kan si si ahcun vai kan fale hna an tlau ti lai lo nunphung lei lawng kan chimmi si lo biaknak lei hrimhrim in khan an tlau ti lai lo asilo i atu i innchungkhar khar kan tlaupi cia hna a si si ahcun innchungkhar khar ah Khrihfa innchungkhar khar zeitindah a si timi ruat lo in innchungkhar khar va si sawsawh men men in kar kan hlanpi hna a si si ahcun vai kanmah kan nun chung hrimhrim ah hin kan mitthli a luantertu an si hna lai i vava kan tum lai kan ṭang kan i cumh len zongah zeihmanh kha a ṭhathnem lai lo i cu ruangah cun atu lio caan te Pathian nih duhnak a kan ngaihpiakmi hika Khrihfabu duhnak a kan ngaihpiakmi a tlamtlin khawhnak hnga ding caah kanmah innchungkhar khar te he a hrampi a si zia khai ka hin langhter ka duh. E cu he pehtlai cun innchungkhar khar timi cu min an sak ṭhan i hnalung tiah an ti. Hi nan hmaika i tihi ka cawl ka cangh thluahmah bia ka chim khawh thluahmah nak hnga ding caah a biapi bikmi cu ka sam a si lo ka kut a si lo te kan hngal dihmi zeidah a si kan hnalong te kan hnalong te kha duk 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 ti i a tormi te kha a tormi te kha aa dinh a si ahcun thih a si ko. I cucu ruangah cun minung kan nunnak ah kan nun khawhnak hnga ding caah a biapi bikmi cu kan hnalung a si ee ti kha ka langhter duh. Cu bantuk in vai a tormi na innchungkhar khar kha aa dinh sual a si ahcun hika Khrihfabu pi hi Pathian mithmuh ah a thimi a si ko lai. Minung mithmuh ah cun kan caw kan cang len ko lai. Aw Khrihfabu kan sa ve te kan caw kan cang len ko lai na tein na innchungkhar khar kha a tor ti lo a si siah cun Pathian mithmuh ah khan a thimi innchungkhar khar a sa menmen mi Khrihfa innchungkhar khar si loin a ṭhami Khrihfa innchungkhar khar si loin chungkhar menmen kha a si sual a si siah cun a tor ti lo a si siah khan cun hika i a bupi hi rian a ṭuan kho lai lo. I cu ruangah cun hika hin kannih cu milungfim kan si hna, upa lungfim in hika hin a rami kan si i hi Khrihfabu pi zong kan kut ah a um tiah aa ruatmi phundang ka chim si ahcun hruaitu nubu hruaitu tampi kan um hna. Te atu hi ka Khrihfabu hi aho cu he kan va rinh hlei si ko lo maw? Aho kut cungah khin dah a um hlei si ko lo maw? Kan pa le hna kut cung pi lawng ah khin um rua tiah maw kan ruah? A ngaingai tiah cun hmailei pi Khrihfabu pi i a karhlannak pi khi khoika kut cungah dah a um ngaingai tiah cun nihin i fale hna a zohkhenhmi hna he kha hin a ṭhumi kan nu le hna kanmah kut cungah tampi hram aa bunh ti kha hika hin langhter ka duhmi a si. I fak deuh in vun ruat hna usih ti kha sawm kan duh hna. Nangmah nih innchungkhar khar ca menmen ah si hlah seh. Nangmah pumpak pakhat ca menmen ah si hlah seh. Hi Khrihfabu pi kan i rak funtomnak hi Khrihfabu pi ca hin ruat hna usih law hi Khrihfabu pi a dam khawhnak hnga ding caah hi Khrihfabu pi he tin hmailei pi tiang kan techin kan fapar tiang zeitik hmanh ah Khrihfabu a rawk e a um ti lo e ti kha si loin a ṭhancho chinchin khawh thluahmah nak hnga ding caah hin a hrampi a simi atu i nangmah pumpak na innchungkhar khar te kha cucu thazaang cu a si ko. I nangmah pumpak na innchungkhar khar hnalawng te kha a dir lo ding kha a biapi tukmi a si. Cucu te cu hika hin tuchun caan ah fak deuh in vun ruat hna u si ti kha sawm kan duhmi hna a si. Na innchungkhar kha a biapi tuk hringhran. Kan innchungkhar kha kan biapi tuk hringhran. Hika ah biakinn kan timi cu bawmtu a si. In zarkhat ah nazi pazat dah um kan hngalh dih cikcek. Zarkhat ah nazi pazat dah um, nazi pazat dah biakinn ah an rak rat. Sunday school kan fale hna zeizat dah biakinn ah rak ra in Pathian bia an rak ngaih. A dang vialte kha tah khoika dah khua an sak. Ka langhter mi duhmi cu biakinn in Sunday school cawnpiaknak hna hi kan i rilh sualnak hnga lo ding te kha e zarkhat te suimilam pahnih te kha kan i rinh sual a si siah cun loh cikcek loh cikcek bak he kan salai te i hika lai hin biakinn lei i kan i cawlcanghnak biakinn lei i kan i hruai ning kha an biapi tuk hringhran ve. Mino hna ka cawlcanghnak kan ngeihmi Bible study hna kan ngeihmi cun khuaya hna kan kaimi te mino pum zarhfatin te kan ngeihmi mino hna i funtomnak kha ding ca khan a biapi tuk hringhran mi kha an si ve. Sihmanhsehlaw kha paw kha cu a bawmtu te bawmtu an rak si hna. Innchungkhar kha an nun lo a si si ahcun na fanu na fapa kha cu biakinn ah cun kal a zuam lem lai tiah ka ruat lo te. I cu ruangah cun a hrampi a simi innchungkhar khar kha zeitluk in dah a biapi timi te tu kha langhter ka duhmi a si. I cun innchungkhar khar hi min an sakmi pawl cu vun chim ṭhan rih ko u si law zeitindah min an sak ṭhan kan ti si si ahcun company tiah an ti. Company a chimmi ho hmanh nan um lo ai tunai kha. Zia company company si ko lo maw? Ah, zei company? Chungkhar company. Company a si. Pem. I company a si i company ah hin phun hnih khi zei kan ti lai Kawlram lei ah cun kan hei huat ngaimi cu Tuluk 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 thil lawng kan hmang ko natein Tuluk thil chuah te kan hei soi chih ve. I Tuluk company le cun zei company dah um kan uar ngaimi company cu Japan. Nan si ve ko rua tu tiang ah hin a tim Japan company kha a um. I cucu Pathian nih company a kan sertu dingah te company paishin kan si tikah hin zei bantuk company dah siter a kan duh tiah cun Japan company bak te Japan company bak siter a kan duh. Langhter duhmi cu fa va hrin men va chuah men kha Pathian nih a kan duhpiakmi a si bak lo. I kar u ti tiang lawng kha a si lo i cu kan hrinmi hna, kan chuahmi hna, kan fale pawl kha zei bantuk company, Japan company bak, Japan company zei ruangah dah kan duh? A fek, a yi chin, a ṭha, saupi a fek. Italuk company cu an i taw tuk ko na te khan chikkhat te lawng khi a nguh. Chikkhat te lawng kha nihin ah an ser, thaizing ah thil thar an chuah ṭhan, an chuah ṭhan lengmang ko na tein khan vai a rak fek lo. Feh lo tikah khan tlawmpal te a rawk colh, chikkhat te lawng kha a si. I cu ruangah cun ka langhter duhmi cu Pathian nih fa a kan hrinter tikah hin fanu fapa kan ngeih hna tikah hin a yi chin a ngei bakmi fanu fapa si ding hi nihin ah a kan duhpiak zia zong kha hika hin vun langhter ka duhmi a si. E, a yi chin kan ti tikah vawlei fimthiamnak he kan langhter duhmi a si lem lo. E, Pathian dawtnak ṭha tein an ngaih dih, an theih ding kha ka langhter duhmi kha a si. Hmailei pi tiang Khrihfabu caah bochan awk a tlakmi te e pawngkiang minung hna caah bochan awk a tlakmi vawlei i a nun tikah hin amah ca lawng si loin midang ca zohchun awk a tlakmi bochan awk a tlak bakmi Khrihfabu nih bochan bakmi fale tete an i hun chuah khawhnak hnga ding ca khi Pathian nih a kan duhpiak i hi vawlei cung ca tiang lawng mi si hlah e zungzal pa sin a va phanmi zungzal pa sin va phan lakin cu kan chuahmi vai thil pawl cu fale pawl cu ṭha tein a zohkhenh i zungzal pa sin va phan ṭhan ding in Pathian nih hin rian a kan pek dawkaw ti te kha hika hi a thar in vun ruah ṭhan ding ah vun langhter ka duhmi a si. Cu vialte cu kan thei lengmang mi kha si ko. I thar chuah hna usi ti kha sawm kan duhmi hna a si. A thar in i thar chuah ṭhan hna usih. Company, Japan company bak Pathian nih a kan duhmi a si. Mah din cun min an sak ṭhan. Zeitindah min an sak ṭhan tiah cun Khrihfabu hmete an ti. Nan lungtling maw? Khrihfabu hmete an ti. Kha Khrihfabu ah cun zeidah kan tuah hna? Biakinn ah kan ra, Pathian thangṭhatnak hla kan sa, thlarau ti le rawl kan ei, hmunkhat te ah thla kan cam, pakhat le pakhat thazaang kan i pe, ṭhatnak tampi ah kan tuah. Midang caah, hmeinu hmeipa caah, misifak santlai lo hna caah, bawmh a haumi hna caah rian kan ṭuan. Cucu Khrihfabu pi nih naite zong a kan leng ve. Te kha bantukin Khrihfabu kan timi cu Pathian rian kan ṭuannak hmunhma a si. Pathian kan thangṭhatnak hmunhma a si. Cucu bantuk te cun innchungkhar kan timi cu Khrihfabu hme te a si ee an ti. Kha biakinn ah cun pastor kan ngei, thlarau hnuk he tiah a kan dinhtu pastor kan ngei. Innchungkhar khar pastor cu hodah a si cang? Kan pa le ma. Ah, si lo mei. Kha innchungkhar khar ah pastor cu hodah kan si cang? Ti nu a si lo si le pa a si lo si le kan pahnih. Innchungkhar khar Pathian nih a kan chiti a kan thuh bakmi innchungkhar khar i pastor ka si timi hi a thar in ruat ṭhan hna usih. Kan theih tak tuk ko bu ah a thar ruat ṭhan hna usih. Zei ruang kan ti a si siah cun vai pastor hi kum hnih te ka ṭuan ve Norway ah khin si NCMC ah khin si. Nau thar khi ka ap caan ah khin zeitindah bia ka cah tawn hna tiah cun kha Pathian nih hin hi na fanu na fapa te hi amah khuarong ra in khan rong zohkhenhtu ding ah khan Pathian khan a pawng ah khan hmuh awk in a um lai lo. Cu ruangah cun Pathian nih nangmah hi ṭuanvo nganpi an pek. Hi fanu hi fapa a thlarau kong ah a taksa kong ah a zeizong kong ah hin ṭuanvo latu ding ah zohkhenhtu ding ah amah Pathian nih amah can ai ah khin ṭuanvo an vun pekmi na si hi ti kha nu le pa khi ka hei cah ve tawn hna. Cucu keimah nih ka hmuh khawhmi le ka zumhnak he a si. I cu ruangah cun nihin ah hin kan fanu kan fapa le hna hi Pathian nih amah can ai ah zohkhenhtu ding chikkhat te a run kan hlanhmi te kanmah ta an si lo hi maw? Kanmah ta an si lio caan cu kan pawng an um lio caan lawng hi si cu maw? Ni na khat ah an nunnak a dih tikah amah Pathian sinah a ta a simi Pathian sinah a kir ṭhan te ding khi an si hna i cu kan sinah chikkhat te a run kan hlanh chung te ah khan amah can ai ah Pathian nih kannih kha zohkhenhtu ding, khaltu ding, tukhal rian a run kan pekmi kan si hna. Cucu innchungkhar khar. Innchungkhar khar kan timi Khrihfabu Khrihfabu kan timi innchungkhar khar ahhin pastor Pathian nih chiti a ka thuhmi pastor ka si timi kha i philh hna hlah usih. Zei i rel loin um hna hlah usih. Keimah bak hi Pathian nih a ka bochan bakmi, chiti a ka thuhmi hi innchungkhar khar hi amah Pathian duhning te kar hlanpi dingah thlarau lei cawm dingah ti vawlei lei fimthiamnak in siseh vawlei lei khi nuncan ziaza kong ah siseh zohkhenhtu ding ah hin keimah hi Pathian nih a ka bochan bakmi ka si hi ti te kha hika hin a thar in ruat ṭhan hna usih ti kha sawm kan duhmi hna a si. A caan caan ahcun pastor hna kan i bochan hna. Pastor hna ziah kan inn ah an rak rat lo thla a kan campiak lo tiah kan i ka vai kan i zei kan ti lai kan lo kan kan vaivuan te kan bia tam mah khakha mi kong va ceihnak le mi ṭhatlonak tu ah khin a va kal i a ngaingai ti ahcun nangmah nih innchungkhar kha zohkhenhtu dingah nangmah tu kha rian na rak ngeih deuh zia kha Pathian nih rak kan hmuhter ṭhan hram seh ti kha hika hin sawm kan duhmi hna a si. Kha a si ahcun tah cu he pehtlai cun zeitin in dah innchungkhar kha ahcun pastor kan ṭuan a herh? Kha pastor nih zeidah an ṭuan? Pastor kha a yi chin a ngeih lo sual a si si ahcun aw tunai kan chim cang company kha a ṭha lomi company a si si ahcun fale hna ca zaangfak tuk an si. Hello mai. Mah bantuk cun Khrihfabu pakhat ah hin kan pastor a hrin ṭhan lo ahcun ti kan pastor a hrin ṭhan lo ahcun member pawl zeitluk in dah kan fah ti zarhfatin te thawngṭha a kan chimtu pastor Pathian dawtnak a theih lo sual a rungrul a chungah a um sual ahcun hoha diha ti a vai zei kan ti lai Satan rianṭuannak a nunnak a luh sual tikah member pawl zeitluk in dah kan fah kan hngalh dih cikcek mi kha a si i Cu ruangah cun na innchungkhar khar pastor na sinak te na member hna caah nangmah kha pastor a ṭha bakmi, yichin ngai bakmi, Pathian dawtnak a thei bakmi, a hrin ṭhan bakmi na si ding kha a rak biapi tuk ve. Kanmah hi hika hin cu kan hei bochan dih ko hna e. Ka langhter duhmi cu America pawl cu Laitlang kan rak um lio ah Pathian dawtnak theih lei ah kan i bochan tuk hna. Nanmah i nan praise and worship hruai dan pawl kha hika lai hin biatak tein khan kan i rak cawn ve. Aw tiin nan ṭhangphok dan kha hika lai khin biatak tein rak i cawn kha si ve i praise and worship hna kha Khrihfabu ah hin biatak tein khan a vun tuah cuahmah kha a hei si. Cucu kan i cawn kan in cawn hna ka hei ti lai cu te. I cu bantuk in nannih hi cu hrin ṭhan dih cangmi tiin khan ka hei in ruah hna ti Pathian dawtnak kan theihnak hi ka langhter duhmi cu kan hrin ṭhannak hi biakinn chung tawh kan hrenh tak sual lo ding tu kha a biapi. Biakinn chung ah kan hrin ṭhan tawh kan hrenh tak sual lo tu kha a biapi tuk hringhran mi a si. Caan tampi ahcun biakinn ah hrin ṭhan ngai. Rom nih phungtluk an neih. Rom pawl nih phungtluk an neih i nu cu biakinn chungah vanmi, lam cungah mithiang, inn chungah sahrang an ti. Cucu bantuk cu cucu bantuk nu cu tampi kan um kho i ti. Biakinn chungah cun tui ngai chuat ngai i biakinn cu a thiang tukmi ah khan vun ruah i inn vun phanh tu ahcun chemphut kha a lu talet na chia hai ti hrawnghrang i he ti i a buai khomi nu zong kha kan rak um ve. I kan hrin ṭhannak hi inn tu ah khin a va langh ding khi a si. Pathian a duhnak Pathian duhnak ngaingai cu ti a tanglei ah kha kan vun zoh ṭhan te lai i I cu ruang cun hika hi atu tiangah sawm kan duhmi hna cu innchungkhar khar kan timi hi Khrihfabu hmete hi a si hi pastor kan si hi kha a si ahcun zeitin in dah hei hruai u silaw a ṭha hnga? Pastor na si cang tikah khan kha pastor tiah i ruat cang. Ni innchungkhar khar kha atu kha hruai ding a si cang. Na va kha vai bochan ti hlah maw? Na va khi ka hin um lo. Keimah bak kha innchungkhar khar ah pastor ka si tiah i ruat cang. Na va kha bochan ti hlah maw? Kha a si ahcun tah zeitin in dah cu ka Khrihfabu te cu hruai ah a ṭha hnga tiah na ruah? Cu na Khrihfabu a hme te cu zeitin dah pastor a ne in zei bantuk saiku na jin cang lai? Kha vun ruat ta hna usih, vun chim ta hna usih. Silo sile pahnih le pahnih ma kan bia kan i vun ruah ta hna hnga. Ha? Kum khat chung planning kan vun suai ta lai ma? Okay. Vun suai ta hna usih maw? A bia kan i vun ruah ta hna na pawng ummi minung pahnih pahnih silo sile pathum ti kha ni chungkhar kha na pastor rian cu na ṭuan lai zeitindah a ṭha hnga? Vun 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 i ruat ta Pathian bochan ti cu a a theory lawng si cu a practical in hin ta khi bia ani ruah hna vun i ruah ve ko. Chikkhat te maw? An ti rih lo, okay. Pastor tinṭan si cang ka he. Pastor nu pawl. Nu pastor. Pathian nih Pathian hi ṭha tuk eh mi vialte he Pathian dawtnak a kan theihter mi hi ṭha tuk eh nu zong nih ayah pa ayah bak in innchungkhar khar pastor rian kan ṭuan kho cang cu salomei kha asiahcun zeitin dah pastor rian cu ṭuan ding nan i timh kha atu cu pat Pathian nih chati an thuh cang hna na innchungkhar khar ah pastor ṭuan ding nan si cang i zeitin dah nan ṭuan lai kha sharing nan tuahmi kha tlawmpal tein vun kan vun kan chim ve tuah law. Pathian nih chiti a ka thuh cang hnuah khan cun Bawipa he a hmasa cem ah hawikomhnak neih hmasat. Cu hnuah Pathian duhnak hi innchungkhar cungah zeidah a si timi kha Bawipa nih hawikomhnak kan neih hmasat a si ahcun fim a kan chimh ve lai tiah ka ruah. Dawtnak i theihthiamnak kha cu hawikomhnak chung khin a hrin ve lai tiah ka ruah. Okay, ka di lawm tuk. A theory deuh tim. Kha sia cun ta hi ka hin nan ni pahnih nan ni ceihmi. Okay, vala fa ka nei rih lo. Se oh a hmasa bik i a hram bik cu Pathian sinah cun thla kan cam hmasa lai hawikomhnak kan nei le i zeitindah kan fale hi hi kan fale hi kan hruai hna lai timi kha Pathian sinah kan hal lai. Mah hnu khan kan timi cun kanmah duhnak pi lawng si loin kan fale duh ning zong kha kan i sui nuai hmasa lai. Anmah duh ning zeitindah si zeitindah an kal ning si timi te kha kan zoh hmasa lai i mah hnu khan kan cawnpiak hna lai. Okay, kan i lawm tuk. Ka pa le pahnih chungin pakhat. Nangmah chim ko ah. Kei cu ve a hmasa bik ahcun innchungkhar khar hi hrinṭhannak an hmuhnak hnga ding caah hin Pathian bia hin i chimh hmasa bik hi ka duh cun thlacam ṭi pakhat le pakhat kha Bawipa bia in thazaang i pek le chungkhar thlacamnak chungkhar thlacamnak le ve a bik in cun Khrih dawtnak kan theih dih nakhnga ding caah chimtu ding hi kan si timi hi ka ruahmi si kha chim ve. Okay. Nan pahnih nan nan chimmi kha si ko te. Cun hodah? Okay. Nu nu pastor ka ti na ten. Jesuh nih pakhatnak kan cah ta a kan cah ta hmasa bikmi cu khamnak thawngṭha a si. Khamnak a co hmasa mi nih cun pakhatnak ah khamnak an conak ding ah Jesuh thawngṭha kan chim hmasa lai. Cu nih cun chungkhar i hruai ning thlacam ning kha a zulh lai. Pakhatnak bik ah foundation cu khamnak si. Cu Bible ka pemh ning si. Khamnak co hmasa lo vancung phanh khawh a si lo. Khamnak co hmasa lo in kha vialte a theory kha fian khawh zong si lo, zulh khawh zong si lo. Cu si ko rua ka ti. Okay, a ṭha tuk kan i lawm tuk. Practical. Okay, ṭha tuk. Oh, fa cu ka nei lo na tin mu. Ai pastor ti tik khin Bible ca nih pastor khi tukhal a ti lengmang. Le tukhal cu hlan lio ah cun pawngkam an mi nih khin an pawngkam kal an duh lem lo an rim chia tuk an tu lakah khan an um peng. Cuah cun tukhal cu an rim hrimhrim khin tukhal an si ti khi ai fiang. Le khi nih khi tampi cawnpiak ding khi a kan neih ve rua dah ka ti. Nu le pa nih zeitindah kan fale te ca pastor rian kan ṭuan la ti si ahcun kan fale te rim kan nam hau. Khatalei chim ahcun caan pek ngaingai khi rak hau. Rian taktak si ti i caan tampi rak pek khi hau timi khi thar in a van ka ruahter. Le hi zong hi Laimi mino tampi nai hrawng kan van ton tikah khin an nu le pa tuanbia hmanh khi an thei lem lo. Malaysia i an rat i thil sining kong zong khi an thei lo. Khi te khin aw zia khi caan tampi maw kan rak bau timi khi a ka ruahter ngai. A ṭha tuk. Kan i lawm tuk kha. Ṭha tuk. Kha dah chim la? Okay. Ṭha tuk. An chim ngam lo la no cia cem nih ka chim. Innchungkhar ah tangdor kan herh cemmi si rua ka ti. A tampi va chim zong ahcun va nunpi khawh fawn lo ahcun a herh cemmi hi tangdor nun a si rua ka ti. Tangdor i va va le vale cu lu an si ca khan vale tangah tangdor khawh chung tangdor ah khan Khrih nun kha kan langhter kho cem rua tiah khin ka ruah. Ma cun va vale lawng si loin Fale tang zongah hin i dor caan cun i dor ding a si ko, kan fale nan si tiah va uk tuk zong kha zumtu ca cun a si thiam lo, pakhat le pakhat respect i pek kha a ṭha cem rua tiah khan ka van ruahmi si mah vial kha si ko. Okay, kan i lawm tuk. Siseh lo te a tang ah khan mah pawl kan vun chim hna te lo maw? Tangdor submission ti pawl te. Siseh kha kan i lawm nan i vun ceih mi cio kha a si. I tunai ka chim bantukin khan rian fial tam tuk na kan ti ko men natein khan kan lungthin chung tang deuh seh tinak kha si. Kanmah nih kan tuah ve tikah khan zakhat chungah khan 90 kha zei kan ti lai nihin ni kan rat mi te kha ti kan lungthin chung khan a tang ding mi si kan hna kan theih cun khi vai a tlau dih te i makhate ka duh mi a si ca khan bia kha nan vun chim ve lengmang mi kha si i hihi a theory tharpi a zaipi ti zong kha a um lo sharing kan i tuah mi hna kha pakhat le pakhat thazaang kan i pek mi kha a si i nan vun chim theng lo mi cu practical lei kha si eh practical lei nan chim hna theng lo eh kha zeitin in dah innchungkhar khar ah hin Pathian lei ah khin tah zeitin in khin dah nan i hruai cio hna tawn ti kha theih cu ka vun duh ngai rih na ten. Okay. Keimah cu ka kal ning le ka hmuh ning mu keimah pumpak in Bawipa kai pehtlaih hnu ah khan keimah lawng pehtlaihnak za ti lo khan ka chungkhar kha ka nun in khan ka tuahsernak ka tling lo na te khan a si khawh chung khan hruai kai tim hna. Deih caan ah dai tein um cun keimah pehtlaihnak lawng za ti lo anmah hrim kha Pathian duhning in an nun khawhnak dingah khan tuahpi kalpi kha an mit nih a hmuh khawh an hna a theih an i cinken khawhnak ding khin keimah kai ti kai kalmi. A ṭha tuk, ṭha tuk. Khi zei kan ti lai? Ngakchia kan timi cu an i theih lo bu te khan kan hngalh ko cu ti. An i theih lo bu te khan an cawn ning hi a mak tuk te. Ruah awk ah kan thei hrimhrim lo, an cawng rua ti awk zong kan a chim zong kan chim hna lo, cawn zong kan cawn piak hna lo. Natein khan an hmuhmi kip tein khan an theihmi kip tein khan ayung nga pa te a cawngmi kha an si ti kha kan vun hngalh ah khan cun vai atu i vai vun chimmi bak kha vun si ko te e a ka. kan i hmuhter hna te Bible kan rel lio kha kan i hmuhter hna a thli thup te zong va rel kha si lo te rak ka hmu hna seh tiin khan khuk ka bil zong kha in dal i a thli thup te i va i bil awk zong kha si ko na tein khan i hmuhter thawng zong kha thanter makhat tete kha a vun chimmi chungah khan a vun i tel i a ṭha tuk hringhran kha siseh innchungkhar kha cio Pathian he nan i pehtlaih tikah khin hmun khat te nan i pehtlaih tikah zeitin dik caan cu nan va hman hna cio phunnak kan chim a si cun innchungkhar khar hmun khat te i Bible ca rel ṭi innchungkhar khar hmun khat te i Pathian sin i thlacam ṭi innchungkhar khar hmun khat te i vai hla sak ṭi Pathian thangṭhatnak hla sak ṭi chun ah hin nan ba tuk i zan ah hin kha pawl kha tlol a rak fawi ngai te daithlan a fawi tuk cu daithlan cu ṭih a nung taktak mi a sarua tiah ka ruah ve hi ka ram chungah hin ti cu ruangah cun atu zong khi kan nih kan nih pahnih zong khi kan i zuam ve ma khe khe kan i zuam har ca har ngai ko na tein kan i zuam ve e cucu kan mah ca Pathian he kan i pehtlaihnak lawng kha si loin khan kan fale hna caah kan ruah ve tikah khan ti innchungkhar khar in biatak ti kan rak ṭhawn lo bak ah hin cun bak ah hin cun ti leng ka chim thiam ti lo vai ti anung ko rua tiah khin ka hei ruah ve i cu ruangah cun thlacam ti le hmunkhat i zei kan ti le Bible rel ti hei ti bantuk kha kan fale hna nih Bible ca pakhat cio an ngei hna ko lo maw te an ngei ko hna hmunkhat te ah kha tukum cu zei vial dah kan dih lai te atu kum chungah hin kha kum a vun dih cang lai i khumvei kan vun phan dengmang cang pastor pakhat nih a Khrihfabu ca tinhmi a ngei cang lai te pastor pakhat nih a Khrihfa nai te ah okay okay pastor pakhat nih a Khrihfabu ca khan tinhmi a ngei cang lai kha atu kum kan tlangtar zeidah a si lai hei ti bantuk maw atu kum chungah hin zeidah kan tuah hna lai kha zeidah kan tuah hna lai Bible ca kan rel hna lai i zei vial hei dah kan rel hna lai zan khat ah hin zeidah kan rel hna lai zan fatin te cu ah ka fale nih hin an celh men le lo kan ti cun zan khat dan te in tah zan khat in zei vial dah kan rel hna lai timi kum khat chung planning te zeitindah thla kan cam hna lai zeitindah kar kan hlan lai Pathian he kan i pehtlaihnak ah zeitindah kar kan hlan lai timi te kha kum khat chung planning kha ngaih ding a rak biapi tuk hringhran lai cu kan ngaih kan ngaih cang kan ngaih hna ahcun a ngai cang min kan ngaih hna rih lo sual si ahcun atu kum December vun dih lai i January vun phan bak in seikuzin kan hau cang cucu Pathian nih a kan duhpiak mi a si Zeitindah Pathian lei ah kar kan hlan lai, zeitindah thlacam pumhnak kan tuah hna lai i cu thlacam pumhnak kan tuah tik ahcun kanmah lai lawng te nih khan chim lengmang kha si loin khan kan fale upa deuh an si cangmi hawi hna kha kha ka fa mah tik mah tik ahcun nang na hleh a si lai he mah tik ah na nu hleh a si lai he kha Bible ca rel amah le si kho tak te sharing tuah thazaang i pek mah ti an tuah tik ah khan minung dang sin ah an hawile hna sinah an va kal i bia an va chim tikah khin ralṭhatnak midang sin i biachim thiamnak timi zong khi an rak ngei ve. Innchungkhar kha cawnnak a si kan timi kha khate hna tiang kha an cawnnak he an rak si. I cu ruangah cun pastor pakhat nih cun timhnak kan ngeih a hau. Kha zeitindah kum khat chung kar kan hlan lai? Pathian thangṭhatnak Khrihfa hlabu Khrihfa hlabu sak kan timi hna hi Sunday school an i pum fawn lo tikah khin khoika dah an thiam lai? Khoika dah Khrihfa hlabu an thiam lai? Khoika dah an cawn lai? Innchungkhar kha an cawn lo zeitikah Khrihfa hlabu cu an sak ti lai? I an nih pawl kha kan sinah an i pum lo, an ngakchia tein mino an hun si kum 18 tiang kha maw Khrihfa hlabu thiam lo in an um lai? Mino ah ani hun ani vai kan vun chiah hna tik lawng ah khin maw Khrihfa hlabu an cawn te lai? I cucu Khrihfa hlabu cawnnak zong kha innchungkhar khar, Khrihfa hlabu sak an thiamnak kha ding zong kha innchungkhar khar ti biakinn cun praise and worship deuh kha mino an hun si hnu ah khan kan sa hna. Kha Khrihfa hlabu hei ti bantuk a dangdang hla a si zong, praise and worship a dangdang a si zong ah khan kha bantuk pawl saknak le cawnnak, Bible carel a hlei khun in a ṭha tukmi cu vai hika hin vai kan chairman nih a chim balmi a si. Vai Bible ca kan relpi hna i Laiholh rel an thiam ti kha a si. I cucu Bible cu relpi kan timi cu Pathian bia theih lawng kha si loin khan Laiholh te si lo si le Zotung hla ca Zotung Bible ca a si ahcun Zotung holh rel thiamnak zong kha a si. A ṭha tuk hringhran ti. Innchungkhar kha lai i nu le hna nih kan rian te tam kan tlinh ko ahhin cun mu hnangam kha an si ko. Hnangam an si ko. An thlarau lei kong ah siseh, nunphung lei kong ah siseh, te a khel kip in khin vai hna hi a ngam deuh ko rua tiah ka ruah. Cu ruangah cun kha a thar in a thazaang la ko hna usih. Kei zong kaan hi chi ve ko. A fawi lo, a fawi tuk mi zeidah si? Anmah khan cio ah ṭhut, phone an dek cio ma, game an i kah cio ma, kanmah zong kan nupa in ka han ṭhut ve ko he ti ti ve len ko kha a nuam tuk mi cu a si ko. Sihmanhsehlaw pastor rian kan timi cu a nuam a nuammi rian a si ṭung lo. Te hlingphah mi lam pei a si cu. I i hnek khi a hau ve ko. I hnek tinak in khin ti Pathian dawtnak ṭha te na theih ko a hmaan mi a si ko ahcun midang zawn ruahnak cu na ngei hrimhrim. Na ngei hrimhrim. Nangmah ca lawng a si hrimhrim lai lo. Na fale hna zawn ruahnak na ngei hrimhrim. Na hrinmi na fa a si ruang lawng ah khan si lo in khan te midang paohpaoh zawn ruahnak kha ngaih khi a si. Pathian dawtnak theih cang hnu ah khan cun i cu ruangah cun hika hin kan fale hna i Pathian lei he tikar an hlan ko nak kha pawngkiang ah midang nih thil tampi an rak cawnpiak hna, an cawnpiak tuk hna. Atu i ka fapa hniang te thla thum lawng kan um rih, sianginn an kai he cu thla hnih hrawng hrang ma si hnga. Ka nu zei holh hmenh kha va thiam rih theng lo mi kha si. Zei zei dah kan si kan nih hi a ka ti. Kan nih cu Chin kan si ka ti. No, Chin kan si lo a ka ti. English kan si a ka ti. Zia English cu kan si lai, Chin pei kan si cu ka ti. Salo, English holh in ka holh i English ka si e a ka ti. Ma cu cu zia khoi kan dah na cawn ma cu cu ka ti. Ka sayama nu nih a ka ti ko. Ka sayama nu zong English holh in holh le English si e. Kai zong English holh in ka holh le English na si ko a ka ti ti. Ma kha kha siang na a va cawn mi cu si cang kha mah le mah i philhnak lam lei ah a tlau hnik cang tu he. Mah tikah cun kha nang cu Asian American na si hi ti mi ṭha te an ratnak le kong pawl zong kha chimh kha an biapi. Ka hei ti duhmi cu pawngkiang ah thil tampi an cawn i cu vialte cu nihin ah hin vai a ṭhami zong tampi um lai, chiami zong tampi a um lai i innchungkhar khar ah pastor kanmah kha dawtnak zaangfahnak lungthin te te aw hi ka fanu hi ka fapa te he Pathian nih rian a ka pekmi tlamtlinh lo a si siah cun a thlarau zeitindah a si lai te, a thlarau zeitindah a si lai. Kum khat chung i evangelist pawl nih camping crusade an rak tuahmi hrawng i rinh hei ti hrawnghrang ka cu vai a dikmi ṭhannak zong a pe kho hna lo. Innchungkhar khar, innchungkhar khar, innchungkhar khar hi a si ko te. Ngakchia te innchungkhar khar hi cuti te a ṭhangmi le kum 40 hrawnghrang si hnu i Pathian dawtnak theih timi a rak i dang tuk cu ti. I ngakchia tein an theih a si siah khan cun an ṭhannak te upa dusa dusa te an mino sinak liangluang te, an caan ṭha liangluang, an aw ṭhat liangluang, an thazaang ṭhawng liangluang te, mah kha vialte kha kha Pathian caah te mi Khrihfabu caah i pekchanh duhnak lungthin an ngeih cang cu. An ngakchia tein ṭha tein Pathian bia an kan ṭhanter hna a si siah cun mah lo i thlarau cu an a tlau cio cio lo e, khamhnak cu hmuh cio cio a si ko. Kum 40 hnu hrin ṭhan zong khamhnak cu hmuh si ko. Sinate kum 40 a si mi kum 40 hlan vialte Pathian ca aa pek lomi a caan vialte kha a paam tuk cu te. Cu ruangah cun upat hnu i Pathian dawtnak theihnak in ngakchia lio Pathian dawtnak theih hi sullam a ngei tuk hringhran e tiah an timi te kha a si. Cu ruang cun tuchun caan ah ruat ṭhan hna usih kha a thar in i tim ṭhan hna usih. Pathian i chiti a ka thu bakmi pastor ka si hi i phil hna hlah usih. Kha hika hin saya pa hi kan Khrihfabu pi i a kan hruaitu tukhal kan pastor a si bantuk tein nang khat sin in te ni innchungkhar kha a hme te Khrihfabu ah Pathian nih chiti an thuh bak ve mi keimah chan ai ah hi fate he zohkhenh mu tiah rian an pek bak ve mi nu le pawl kan si hi ka chim tawn. Kan nih hi Paul kha Pathian nih khi ka khin thawngṭha a thei rih lomi hna sinah a thlah i thawngṭha a va theihter hna i Pathian dawtnak a theihter hna bantuk in khan kan nih zong hi khi ka va kal hau lo tein kan innchungkhar te um mi kan va le hna maw te innchungkhar khar ummi member dang hna maw kan fale hna maw Pathian lei ah a hruaitu ding ah Paul bantukin a auh i a thlah ve bakmi kan si hi ti kha hika hin thar ruat ṭhan hna usih. Paul kha a auh i a thlah. Cu ve bantuk cun fa a hring cangmi paohpaoh te fa zohkhenh awk a ngei cangmi paohpaoh fa kan vun hrim bak ah khan kan i cu auh cangmi kan si. Pathian nih a run kan auhmi kan si. Cucu khoika dah a kan thlah? Ni innchungkhar kha lila te ah khan a si zia khai ka hin a thar in a vun ruat ṭhan hna usih tiah sawm kan duh hna. Kha min an sakmi tiang lawng kan phan rih. Zeitindah min an sak ṭhan tiah cun ram hmete an ti. Ram ram khat ah president a ṭhat lo tikah ram ram khat ah president nih Pathian dawtnak a theih lo tikah zeidah a chuahpi dih nan uar lo ngaingai mi thil vialte zong chuak dih si lo mei khi Khrihfa nuncan ziaza he aa kalh ngaingai mi thil zong kha cohlan cuahmah kha a vun si khai langhter duhmi cu mi kong ceih kan lo sual lai te ram ram khat ah president a ṭhat lo tiah ram mi zeitluk dah kan fah kan Kawlram nih a ton cuahmah ko khi ta te mirum pawl an rum chin thluahmah mi sifak an sifak chin thluahmah ei awk ngei lo kan ummi an tampi lakah rel cawk lo phaisa te sianginn hmenh kha vanlawng in ramdang an fale sianginn a kaiter khomi an um hna ri cucu ram cu a ṭha lomi te a ṭha lomi president nih rian a ṭuan ca khan a uk hna ca khan a si I cu bantuk cun ram hmete ti an ti rih innchungkhar khar hi. Ram hmete cu ram ah president kan si ṭhan. Te president kan si ṭhan. Rammi pakhat i president nih cun a rammi hna caah khan dawtnak a ngeih a hau. Te dawtnak zaangfahnak a ngeih ding kha a biapi tuk. Cu ve bantuk cun innchungkhar khar president a simi hna kanmah nih hin kan chungkhar khar member hna ca i dawtnak duhpiaknak zaangfahnak ngeih ding kha nihin ah hin a biapi tuk hringhran i cu vial cu mun siseh law zeitin an ti ṭhan tiah cun an early heaven an ti ṭhan chungkhar khar kan timi cu an early heaven an ti an early heaven kan timi cu khi ka vancung kan va phanh hlan i vancung muihmai te a cuan chungnak hmunhma ti an ti mi pakhat nih a ti innchungkhar khar hmanh i vancung a ser kho lomi cu hmailei a van a ca vancung a um lo ti tiang hmenh in khan zeitluk in dah innchungkhar khar a biapit timi kha langhter a duh caah a ṭialmi kan hmuhmi a si. Hmailei kan va phanh te laimi a nuam tuk tiah zumhnak in kan hei cuanhmi hmunhma bantuk tein khin nihin i kan innchungkhar khar hi a si awk a si ee tiah a langhtermi hika hin kan hmuh khawhmi a si. Kha hmailei kan hei phanh te laimi kan hei phanh te laimi vancung cu zeitindah kan mitthlam ah a cuan kha zei bantuk vancung dah a si lai cu ṭah ti lo ti Pathian thang ṭhat lengmang nak ti ko sih ṭah ti lo ti cu vai kan thi sual ah te Pathian thang ṭhat lengmang nak Bawipa Bawipa thangṭhatnak vancungmi hna nih he ta hlan Bawipa an thangṭhatnak hmunhma te a nuam tukmi hmunhma cu bantuk cun innchungkhar khar kan timi cu a si awk a si ee an early heaven tiah a tami an um kha hika hin langhter ka duh kha a donghnak bik pakhat te cu zeidah a si tiah cun sianginn tiah an ti innchungkhar khar cu sianginn tiah an ti i e cucu kan chim lengmang mi kan theih lengmang mi kha a si i min an sak the School of Christian Living a timi an um the College of Life a timi an um the Training Ground for the Child a timi an um the Center of All Education tiah a timi zong an um innchungkhar khar kan timi khi a phunphun in min an sak cio hna i zei bantuk min an sakmi paohpaoh kha vai sianginn he aa pehtlaimi a si innchungkhar khar cu sianginn a si tinak kha ka langhter duhmi a si i Judah mi hna hi atu ah hin biatak. tein khin fimthiamnak lei ah siseh vawlei cung i khi minthang ngaingai mi minung hna Judah mi an i tel lengmang ti kha a si i Judah mi hna innchungkhar khar kan zoh tikah hin innchungkhar khar hi an cawnnak hmun ṭha bik ah an ruah ee ti kha a si. Vawlei cungah cathiam ngaingai aa chuahmi miphun an si. I an nu le an pa hna nih hin fimnak a biapitnak kong carel an huamnak hnga ding caah an ngakchia tein carel an thiamnak hnga ding caah an cawnpiak hna ti a si i cauk he an chiahpiak hna i khi book shift kha te cauk chiahnak kha ṭha te an serpiak cio hna ti kha si i an pa le pawl nih khan an a pa bik nih khan zeidah tuah tiah cun zarkhat ah voikhat he an chungkhar khar kha a pum hna i he tihin bia he an ruah hna ee ti si. Innchungkhar kha an tonmi, an fale hna nih an lungthin chungah a ummi an feeling vialte te ton biaruahnak innchungkhar khar meeting kan ti lai caw te i cawnpiaknak tiah kan ti hnga maw? Naite hika hin saya pa nih thawngṭha a kan chim kha te thlacam a dang biaruah a dang a ti kha te aw kha bantuk in khan biaruah caan te kha an ser hna i he tiin khan an fale hna bia an ruah hna ti kha a si. Cun an nu le pawl nih hin zeidah an tuah ti ahcun an fanu le pawl kha te innchungkhar khar e cawn a hermi fanu paoh nih thiam ding a sami paohpaoh kha an nu le hna nih ṭavuan an lak an te. Fapa paoh nih thiam ding pa nih innchungkhar khar he pehtlai in thiam ding a sami paohpaoh kha an pa le pawl nih an chimh hna ti kha a si. Kha tikah an nu le pawl hna nih hin zei kan ti lai an fale hna kha an duhning an zul hna nemmam lo ti kha si. An chuak ah khi anmah tein ṭuanvo an i lak khawhnak hnga ding ca kha he tiin khan thazaang an pek hna i anmah kutke te an dir khawhnak hnga ding ca kha an duhning an duhmi pa an tuahpiak hna naisai lo ti khi a si. E anmah ke cung dir khawhnak hnga ding ca rian zong tampi an khinh hna. Ngakchia pakhat kha vai zei kan ti lai a liang cungah thilrit va chia law ti a si. Hmailei ah amah tein ṭuanvo i la kho te seh ti na duh a si siah cun thilrit bak kha a liang cungah va chia ti kha a si. Hai langhter duhmi cu thilrit pi kha kan liang cungah va chiah ti kha chim duhmi kha si lo in khin innchungkhar kha rian pe ve tinak kha a si. Cucu atu he kei zong kaa zuam cuahmah lio a si ve. Innchungkhar khar fale hna rian pek kha anmah an tuah kho tawk te chim lengmang mi kha kan si ko te. I ka langhter duhmi cu sianginn te sianginn kan timi he innchungkhar khar he an vun tahchun ṭhan i fimnak phunphun an cawnnak hmunhma a phunphun Pathian bia in siseh khi Khrihfa nuncan ziaza in siseh an cawnnak hmunhma tiah an ti i khatikhan sianginn tiah min an vun sak ṭhanmi a si zia zong kha a donghnak ah vun langhter ṭhan ka duhmi a si. Kha a si ahcun tah zeitin in dah cu vialte hna cu an cawn ti kha kan zoh ṭhan a si ahcun tunai kan chim bantukin khan an cawnnak cu chungkhar khar i an hmuhmi kip tein khan an cawng i an tonghmi kip tein khan an cawng i an tuahmi kip tein khan an cawng i an theihmi kip tein khan a cawngmi an si. Mah rian cun cauk relnak zong khan cawn phunphun in khan zei kan ti lai a bik in cun kan chim khawh nakhnga lam ṭha bik cu tunai nan vun chim cang bantukin khan caan peknak in a cawngmi an si zia khai ka hin vun langhter ka duhmi a si. Kha a si ahcun a dang ah kan vun kal lai i a cawnpiaktu cu ahodah an si? Cu sianginn a simi innchungkhar khar ahcun cawnpiaktu cu ahodah an si? Atu na cun pastor pawl kha an vun chim cang i atu cu cawnpiaktu cu ahodah saya sayamah te teacher kan vun sahoi cang lai i cawnpiaktu cu ahodah an si? Innchungkhar khar ah hin cawnpiaktu khi pa zong an um lai, nu zong kan um. Cu a phunphun in khan innchungkhar khar upa pawl a dang zong kan um tikah hin aho hi dah vai fale he pehtlai in a biapi bik ko tiah kan ruah? Nu. Zei ruangah? Aa naih bikmi kan si caah nu kan ti ti. Pa i cawnpiak a herhnak khi tah khelkhat in zeitindah a ṭhathnemnak kha zeitindah kan vun hmu kho hnga maw? Zeitindah an zei ruangah? An ṭih deuh hna. Ha. An bochan deuh hna. Te fale nih an bochan deuh hna. Okay, zei ruangah dah cu an bochan deuh hna hnga aw? Mhm, mhm, mhm. Se cun nu nak an pei pa rak biapi deuh cu ti. O cu pa an biapi ti khi phun dang si lo. Pa zeitluk in dah rian an ngei ti khi ka vun chimmi si ko cu ti an kut an vun bengh ko kha nan thei ko lo mei. Te zeitluk in dah an biapi timi kha an vun chim an kut vun beng an i an i nuam tuk ko kha te. Si. Ha? Huham a um dah. Okay. Hruaitu. Mhm. Mhm. Okay. Siseh te. Ah, kan i lawm. Siseh a si ahcun kan biapi veve ko tinak si ko cu te. Kan biapi veve ko tinak kha a si ko. Ah, hika hin um, ngakchia le pawngkiang tlawmpal te kan vun chim lengmang mi chungah khan tlawmpal te vun langhter ṭhan ka duh i ah, ṭhanchonak i John F. Kennedy, America President 1961 le uh, 1963 lakar i a rak ṭuanmi nih hin zeitindah a rak ti tiah cun atu hnu kum zabu pakul ah cun kan vawlei te hi serthlum ngaw te lawng a si te lai ee tiah a rak ti. Serthlum ngaw te lawng a si te lai a rak ti. I mah khakha a vun rau i a vun kal i a voi 40 le voi hnihnak president a simi Bill Clinton nih hin thawng a vun thanhmi cu kan vawlei cungpi cu khuate hme te a si ee tiah a vun ti. I cucu langhter ka duhmi cu zeitluk in dah kan vawleipi hi a ṭhancho tinak kha a si i cu ṭhanchonak kan timi cu he cun a vun i fonh in zalonnak kan ti te democracy kan timi kha mi nih khan hun duh cio a si i anashin sanit timi kha vun uar lo cio kha a si. Colony chan hei ti bantuk kha vun huat tuk cio kha a si i khuaskip in khan democracy democracy ti kha aupi cio a si. Democracy hi a ṭhatnak tampi a um ko. Zalonnak kan timi hi a ṭhatnak tampi a um. Ṭhanchonak zong kha a ṭhatnak tampi a um. I sihmanhsehlaw cu zalonnak kan timi cu cu ṭhanchonak kan timi cu khel khat in Satan nih hman a rak duh ngaingai mi a si. I cu ruangah cun khi revival biatak taktak in a rak tlunnak ti Europe ram America ram te hna te biatak taktak Pathian dawt ah an rak theihnak hmunhma pawl kha atu ahcun tla thluahmah cang te. I cucu mino tampi nih zalonnak kan timi kha a hman kan thiam ti lo an thiam ti lo ca khan a si. Ṭhanchonak kan timi kha an in an tuar khawh ti lo ca khan a si i cu vialte cu Pathian dawtnak Pathian nih a kan pekmi a si a ṭha a ṭha tiah kan ti ko na tein khan Pathian dawtnak hnu ah chitnak vai Pathian duhning loin karhlannak tu ah khan minung tampi nih khan an hun hman cang tikah khan a phachuak pawl cu zeidah an si tiah cun Pathian kaltaknak a si. Atheist tu kha tampi an hun karh cuahmah hoi cang i e Pastor Sang Nawl nih a rak timi cu Denmark ram ah hin atu hnu kum 50 ah hin vai Baptist an um ti lai lo a ti. I cucu bantukin cun zeikan lai amah ṭhiamṭhiam nih a chim i Sweden ram ah Khrihfabu pakhat nih khan Laimi Khrihfabu kha an biakinn an pek hna a ti. Cucu a ca te kha ka rak rel balmi a si. Naite ah khan Charlotte ah kan va kal i hika kan rak phat hlan ah hin an biakinn se cun an biakinn pawng i a ummi building pahnih building pathum bak kanmah Laimi Khrihfabu Zotong Khrihfabu an si. Mu cucu an pek hna. I cucu kai langhter duhmi cu cucu dirhmun ah cun a dirmi kha an si cang i pumtu biakinn hi The Church of Norway khi minung ti million pathum a ummi an si nain zarhfatin te biakinn a phanmi kha minung zakhat tete lawng khi an si cang. Cucu hei chim kei te hna nih cun hei chim ding zong khi a va si lo. Nanmah nan mithmuh nan kuttongh kha a va si i cu vialte cu zeitin ah hun chuah ti nominalism min lawng member cu an chuak lo sanatein a min lawng member an si biakinn an phan ti lomi an um hna. Member zong in khan a chuakmi an um hna i khatakhan in individualism ti mah bing i um mah lawng i um ho he hmet i pehtlaih lo i nuam sul le um ko kha minung tampi. tampi nih hin an i thim deuh cang i cucu dirhmun ahcun nihin ah hika hmun te hin khua kan rak sak ve tikah ka langhter duhmi cu tunai bantukin khan kan pawng kan kiang hna he pehtlai in hin kan fale hna caah hin kan thinphang awk a si ko lo maw ti kha hnangam in kan um awk hi a se hme maw ti daithlan in kan um awk hi a se hme maw ti kha Christian ethical corruption tampi kha a chuak i kan chim cang bantukin khan mah le mah i uk khawh kan timi kha vun har tuk cang i a hmaan timi le a hmaan lo timi thleidan kha vun har tuk cang. Biaknak min in a hmaan tiah kan ti, zalonnak min in kha mit in khan a hmaan lo ti an ti cang. Nu le nu i um, pa le pa i um kan timi LGBT kaisa vun chim ko rih usalaw. I keimah zong gender a chimmi ka si siang na hin gender kong ka chim i gender kong ka chim i ka van chim ah hin mah bantuk i nu le nu aa duhmi pa le pa aa duhmi hna a ruang pawl ṭha te i an vun ṭialmi kan vun zoh tikah hin ah ziam hi zaangfak tuk pe an si ko hi ti i vun cohlan ding khi a rak fawi te. Zeiruang kan ti si siah cun khi khi hormone kan timi aa thlen ruangah nu nih a ngaih dingmi hormone kha ngaih loin tlamtling ngaih loin pa nih a ngaih mi tu kha tam deuh in an ngaih tikah khan anmah nu lungthin kha an nei ti lo pa lungthin an nei ti khi a si i cucu bantuk pawl i a sitmi te an si si ahcun zaangfak taktak cu an si. Mati vun ti tik in khan ah nu le nu i ṭhut um zong he zaangfak pe in si a ṭhat ko hi ta ti kha a vun chuak khomi kha a si. E, Bible he cun a vun i kalh tukmi kha a si. Ka hei chim duhmi cu ma cu bianabia ah khin an ti. A dang pawl zong zia biakinn cu kan phan cu a herh hlei. Hi online pe an thlah ko cu zeidah inn tein pei kan ngaih khawh ko cu ti cawnpiaknak la phunphun a dikmi le dik lomi thleidan thiam zong kha caan caan ah cun a rak si lo i a hmaanmi zeidah a si a hmaan lomi zeidah a si timi thleidan thiam a herh thleidan thiam lo caan caan tampi kha a um ningzah awk thil zong kha ningzah awk ah kan ruat ti lo ti ningzah awk a simi tu kha kan ning a zak hoi fawn lo kha khan pawngkiang nih a chuahpimi hi a ṭhangcho tukmi zalonnak pi le hi ṭhanchonak pi nih a chuahtermi zeidah a si tiah cun Christian ethical te vai nunphung pawl zong siseh tampi kha rawhnak kha a chuahpimi pawl kha an rak si hna. Cu chungah cun nihin ah hika hin khua kan sak ve tikah vai khi kan thinphang hna usi ti kha sawm kan duh hna. Kan daithlang sual hna hlah usi. Kan thinphang hna usi ti kha sawm kan duhmi hna a si. Kan hngalh lo te maw kan fale hna khi an chungah rungrul nih a rak ei khawh ve cu. Sianginn an kai, zumtu zong an um lai, zum lotu zong an um lai, zumtu ko zong khi ziaza ṭhalo tampi aa ngaihmi zong an um lai. An khaan ah an um, zeidah an kut cungah zeizong vialte a um dih, zeidah an tong an tham, zeidah an zoh timi kan hngal hna ti lo. Atu ka fa khi ka fapa te khi bia ṭhalo chim a hmang lengmang. Hei chim ko ahcun ti FUCK khi chim a hmang lengmang. Keimah zong hi volhpamh a ka volh tawn. Ka khat hmanh hi mah bia cu ka chimh balmi ka si lo. Khoikan dah a cawn hnga tiah cun YouTube in a rak si. YouTube in thil ṭhalo tampi kha an cawng. Khrihfa ziaza he aa pehtlai lomi thil tampi kha kan hei hngal dih kanmah cio zong te tampi kha an cawn hna cang tikah hin vai a ṭhangcho tukmi thil nih khan cu vialte cu a chuahpimi si cu maw ṭhanchonak kan timi nih khan cu vialte cu a chuahpimi a si tikah kan kut ah a ṭhami zong a ṭha lomi zong a um i a ṭhami hi a nuam bal lo i a ṭha lomi hi a nuam tuk zungzal tawn zoh awk ah hin a nuam tuk zungzal tawn cu tikah cun kan fale hna nih mino tampi nih an i thimmi cu atu mithmuh kut tong kha si ko nan hmuh nan nan mit hmuh kut tong kha a si cio ve ko lai video zoh ding an i thim tikah hin a ṭha lomi le biahrang chimmi lawngte e khi zei kan ti lai zatlan a ṭhami tete fimnak cawnpiak education khi movie tete kha an i thim hrimhrim lo cu e kha bantuk khi an si hna tikah khin vai kanmah kan kut cung a ummi lila khan thil ṭhalo tampi an cawn pawngkiang khan tampi an cawn zarkhat ah kanmah sin i an ummi nakin kanmah he lo in an um kha a tam deuh kanmah he bia an i ruahmi nakin kanmah he bia an i ruah lo caan kha a tam deuh cu tikah cun a thli thup in kan hngalh lo bu tein an lungthin a rak pial khomi a si. Kan hngalh lo bu tein an zia rungrul nih a rak ei khawhmi kha a si. Innchungkhar kha kan timi kha kha thawh i kan fale hna rungrul nih ai cang sual a si si ahcun ṭih a nung ngaingaimi dirhmun ah a phan dingmi kha kan si. Vava tum len zong zeihmanh ṭhahnem ti lai lo. Oh, ti mitthli keimah ti ka mitthli ka fale hna an zia pakhat te a vun rawh ruang i ka mitthli a tlak caan hi voi hnih voi thum a um. Zia keimah san ka tlaih lo ruangah ma si ti kha ka vun i ruat ṭhan e. Keimah ka palh ka vun i hmuh tikah khin a fak tuk. Mah tluk i a fak mi mitthli a tla thluahmah ko. I mah bantukin pei khi a ṭha lomi cawn cawnnak kha ding ca hin vai khi YouTube te hna zong cu ka rak kham hna lo cu hei di bantuk keimah ka palh a si timi kan i vun theih tik an zia a rawhmi kan vun hmuh keimah ka palh a si timi ka vun theih tikah hin mitthli ha he amah duhpin a luang ko ta te khan a ṭhahnem lo te kha bantuk in ka langhter duhmi cu thli tein kan kha lo bu tein an zia a rak rawk khomi kha a si i i cu ruangah cun kan thinphang hna ko si a zungzal te hin nuam tuk in daithlang tuk in um sual hna hlah usi ti te kha a thar in vun sawm ṭhan kan duhmi hna a si. Parenting hi phunli in a um tiah an ti. Parenting hi phunli in a um an ti i a pakhatnak parenting cu permissive tiah an ti. Permissive i hi hna pawl hi zeitindah an ti a si tiah cun an zohkhenh hna ning hi a ṭha tuk. Permissive ti an zohkhenh hna ning a ṭha tuk. An fale hna zong caan an la ṭha tuk in khan an zohkhenh hna ko an duhmi paoh an tuah piak zei kan ti lai an herhmi an duhmi le zong vialte ti taksa thinlung an tuah piak hna ko sihmanhsehlaw zeitindah an um tiah cun an thlah dawrh tuk hna chim duh cu sikan pakhat hmanh an reng hna lo ti anmah nawl kha anmah nih an tuah khawh ve ko cu timi lungthin kha an ngei i an thla dawrh tuk hna ti kha a si. Cucu pawl cu innchungkhar kha nu le pa kan i lo cio hna lo e parenting ah hin kan i lo cio hna lo i cu bantuk parenting zong cu an um hna. Cu na pahnihnak cu authoritative an si i ṭha tein an zohkhenh cun sikan zong ṭha tein an chiahpiak hna an duhnak le an fale duhnak kha an fonh te ani hnih kan di lai cu i kha khan kar an hlanpi hna an ti a pathumnak cu uninvolved parent an si hna i hi hna pawl zeidah an si tiah cun basic need bak kha an pek hna basic need si an kaiter hna thil an cawkpiak hna rawl an pek hna mah tiang kha a za te a dang kong ah ani cho ani tlang tla lem lo ti kha a si. Cucu bantuk innchungkhar khar ah fale hna a cawnpiakmi zong kha an um ve hna. Cun a palinak cu zeidah an si tiah cun authoritarian an si. I hin hna pawl nih hin zeitindah fale an cawnpiak tiah cun parent center khi an si an nih cu. I an zohkhenh hna i cun an control hna sikan an rangh hna order an chuah ma takhan na um lai lo takhan na um lai lo an te te dantat zong kha an hmang i cucu bantuk parenting cu an um ve an ti phunli te zei parenting dah nan hman cio zei pawl dah a ṭha bik tiah nan ruah hnga zei pawl dah ka si rua tiah nan i ruah ve a pathumnak te uninvolved ta a vun fian lo ca samen la na vun fian lo ca sama uh, uninvolved kan ti cu basic need lawng an pek hna te zeihmanh khi zei kan ti lai an herhmi basic need lawng bak kha an pek hna i zeiti an um zong khi an ruat lem lo te an thlarau kong zong an thin a phang lo rian an va tuan an rak ṭin thaizing zingka rian an va tuan an rak ṭin an it ve an mah ten zal an i lak an kaiter hna an thlah hna e khakha ma khakha an involve tiah an si an fale an si ko na te an fale kong ah an i tlang tla lem lo te an i tel lem lo involve kan ti i tel te an i tel lem lo cu bantuk nu le pa cu kan pawng kiang ah kan um sual hnga maw kan um sual hnga maw ti kan um lo ma kan um ko ma um ui kan um ko te kan um pah ko rua tiah ka ruah cu zei ruang tiah cun Laimi cu khi vai kan vai kan duh tuk phaisa kan duh tuk ti phaisa kan duh tuk. tuk rian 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 kan ti ah hin cun kan fale hna a tlah lomi zong kha innka i innka hren khum i innchung i a chia ta mi kan si cu ti kha leng nan chuak hrim kan rak rat pa hin Dallas kan phan cun Atlanta kan phan North Carolina kan phan hi kan Chicago kan rak phan nan phanh bal lo nak zong ka phanh mi um men lai te he ten chungkhar kha na cu bia kan i ruah pa hna rian nan tuan maw kan ti kan tuan ti se nan fale hna te inn ah kan hei chia tak na ko ti an nun tuk cang ning he ti law zong he khi upade he zong aa kalh mi kha a si fale hna ca hrimhrim ah kha ti mah bantuk cu tampi ka rak hmu caah khan an um ko men lai ti kha ka hei ruat i nan nih tu cu an chim i nu le hna hi rian kan ṭuan theng lo rian a ṭuan mi nu le kan tlawm te an ti ah an mak tuk ka te fale hna an tlah hlan bak hi cu ṭhaisa si loin khan te inn lei rian ṭuan kha ṭhaisa cu bak lo maw inn lei rian ṭuan bak kha si ding kha si ka te lenglei ah pa le nih rian an ṭuan lio ah khan inn lei ah nu le nih rian ṭuan ve khi si ṭhaisa si bak lo maw kha kha ka hei langhter duhmi cu an involve parent kan um sual a si siah cun dawtmi u le nau hna te ngaihchiat awk ngaingai hi a si hitluk te kanmah Laimi zong kha Laitlang lei zong kha a si ṭhiamṭhiam ve ko ṭhanchonak tampi kha vun chuak ve cang te kan kut te a phawt vun um ve cang hnu ah khan cun zeidang kha kan vun phil dih ve cang e ka langhter duhmi cu hi tluk tunai kan chimmi atheist tampi an karh chin thluahmah ti ziaza ṭhalo tampi Khrihfa nuncan ziaza he aa tlak ti lomi cawnpiaknak le zulphung le tampi um lio caan i fale hna kong i i tlang tlak lo hi cu fale hna zei kan ti lai vai thlarau lei nuncan ziaza lei zeidaw a lawh ti zong ruat lo i nifate rian lawng rian lawng rian lawng ti lengmang hi cu vai chimphan awk ngaingai kan si ko e hika a ṭhumi tu hi cu kan um hna lo te ṭha tein fale hna innchungkhar khar ah a zohkhenhmi hna kan si hna e cucu tampi tu cu kan va chim ti lai lo te cu vial cu va si ko seh law hika hin zeidah pali chungah a zei kha dah nan uar bik Number 2. Mm-hmm. Uh-huh. Authoritarian. E a pali na ka chim duhmi hi cu parent center ka si. Chim ṭhan lai te parent center kha a si i an fale kha Laimi tam deuh nih fale hna kan zohkhenh ning a si rua tiah ka ruah. Chim duhmi cu khi fale hna kan sik hna tikah khin tam deuh cu kan nawl an ngaih lo ruang han si ko cu keimah hi ka si tawn fale hna kan sik hna tikah khin kan rak hna tikah khin kan nawl an ngaih lo kanmah duh ning in um seh ti kan duh hna i an um lo ah khin a si tawn i cucu hei i ruat cio u law kanmah duh ning paoh in um hna seh ti a duhmi le nu le pa hna control nak rumro tangah kalter a duhmi nu le pa an si hna i cucu sika nih an rengh hna te kha bantuk i a phichuak kha zeidah a fin si hnga mah bantuk innchungkhar khar fale hna a phichuak cu Sunday school sayama nih a ṭha lo a ti te zeidah a ṭhat na a ṭha ti lo an duh lo bikmi si mah dih in cun zeidah a va chuahpi mah nih cun Ah, ka zalong te ko lai, ka duh paoh in ka tuah te ko, duh paoh in ka um te ko lai ti chuak. Ka fapa nih voi khat te a ka ti bal. Te fapa nih voi khat te a ka ti bal. Kum hlei riat ti kha cu na upat tikah khi kan zohkhenh ve te lai lo. Hei ti hrawng hrang te bi iang te ka si. Ban ti te an a khi an fim tuk hna ti kan fale hna hi biachim ka khat te zong nihin chun hi cu ti kei cu a theory deuh in khin ka hei ka hei chim i a te sai cu nan mah nih khan nan ton di i kan thin phang hna usi ti deuh kha kei tlerh deuh kha si ko cu i thar chuah deuh hna usi ti si a te sai cu parenting taktak a te sai kha cu psycho child psycho a thiam mi nih khin an chim khawh deuh te nai te siamah nu te hna kha tinṭan ka kai a ti si si lo mei zeitin dah kan fale hna kan ṭhing hna lai zeitin dah kan ṭhing hna lai ti cu kan kai tuai hna lai ti i mah pawl kha a thei deuhmi kha an si kei hi cu tu ka vun chimmi kha cu khi a theory kha a vun si i nanmah nih khan nan theih deuh atu nai nan vun chimmi pawl kha a dik tukmi an si hna cu bantuk control tukmi minung hna cu leng an va chuah tikah khan zeitindah an um cang ṭihnak an ngei cang mi hmai chuah kan timi te hna kha an ngamh ti lo an ral a ṭha ti lo i ngakchia saikho zong tam tuk kha a thihmi kha a si. Cucu nan nan nih cu nan hmang hrimhrim lo i keimah tu hi aa ṭhing a haumi ka si. Laitlang lei a rak rami cu maw tampi hi vai a zei kan ti lai cawn hi ka pawng kiang sin cawn a haumi kha ka si rih. I phe permissive ti zong hi a ṭhami kha lo ve ko. An i tlangtla tuk an fale kong ah khan an i tlangtla tuk bia zong an ruah hna hawikom bantukin an um na tein an thlahdor tuk hna. An thlahdor tuk hna tikah khan zeidah chuak kho ve? Zeidah chuak kho ve? Zalonnak an zalong tuk nu le pa zeirel lonak te a chuak ve ṭhiamṭhiam. A pahnihnak tu hi cu ṭha ngai ve rua te ka ruah hi ka hin vai khot nan sang kha khoi ka dah si cu rati menu te sang rati menu nih a vun i ṭhim i a pahnihnak he te ṭha te an zohkhenh hna sikan te zong kha an chiah piak hna a zatawk tein khan cun anmah an duhnak le ngakchia an duhnak te kha an i hnih thiam e khatete khan an kalpi hna har cu har bak lai te foi cu foi men le lo te leng chuah lo rum ro kha si lo in khan nan ti bantuk in khan leng zong ah mah nih kha va chuak ko ti kha thlah dawr kha cu number pakhatnak kha cu va thlah ti kha si lo i va thla kal zong kal ter ko mah nih in cun mah zong nih khan va zul ṭhiam ṭhiam ti i kha bantuk te hna kha hi ka hin a pahnihnak authoritative te parenting te hi nan hei uar bik cio le kei zong ka hei uar ngai ve ko mi a si i zuam ding tu cu vai a har pa na tein khan i zuam kha kan hau te kan fale hna duhnak ruah piak bak lo ok tha bak ti lo te e kanmah kan duhnak zong cu chim ve a hau zei ruang tiah cun anmah nak in kan nih cu Pathian bia kan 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 thei deuh cu te Pathian nih zeitindah a kan cawnpiak zeitindah umkal hna seh ti a kan duh Khrihfa zumhnak kan timi hi zeidah a si Bible cawnpiaknak zeidah a si timi kha kan nih cu kan upat deuh tikah anmah nak in anmah hlan ah fungvei cuar tampi kan rak ei cang tikah khan te kan theih deuh cu a ṭhami zong kan theih a ṭha lomi zong kan theih a palhmi zong kan ton bal a palh lomi zong kan ton bal i kan hngalh deuh ko. Cucu mino hna sinah tampi chim ka duhmi si. Mino mino pakhat te kan nei le. Mut si. Atu lio hin mino hna nih hin nu le pa zei rel lonak a chuak ngai cu. Hi annih cu ca an thiam lo an ti. Zahpi zong kha um kho men eh. A holh a thiam lomi an si ti. Khata khan nu le pa annih cu fimnak le an ṭhang thluahmah kannih cu kan samrang thluahmah ti kan samrang thluahmah chim duhmi cu kan thei cang ko mi kan thluak thari pawl kan upat tikah khin ti thluak thahri khi duhsah tein thluak thahri tam tuk mi khi duhsah duhsah tein a cat thluahmah a cat thluahmah ti si cu mu a cah tik paohpaoh ah khan philhmi kha a um pakhat vun cat pakhat philh pakhat vun cat kan philh philh thluahmah kha vun si kan zor chuk thluahmah ka ti lai cu an ni len ṭhancho cuahmah tikah khan cu a ṭhangcho cuahmah mi nih cun nu le pa kha zei rel lo a fawi te a fim ve lomi fale hna nih te nu le pa neknak zongah ser khawh khi a si. I sihmanhsehlaw fale hna nih an rak theih ve lomi cu anmah nakin nu le pa cu ṭuihcung tam deuhmi a chia zong a ṭha zong ṭuihcung tam deuhmi a ngeimi an si caah khan an bia te zong hi vai a cun ser cun ser nan thei nan thei men le lo chin kho hol sura an bia te zong hi a ruahpiak a hau ve ko ti te khi an vun theih ding kha a biapi tuk hringhran ve te e ka langhter duhmi cu kha innchungkhar kha kan i pehtlaihnak ah cu fale hna ruahnak zong hal ve nu le hna ruahnak zong hal ve chungkhar khar i pumh tik zong khan zan fatin te na si pakhat chung hei ti bantuk na duh ko men lai na fale hna kha he tiah Pathian bia in aya paya tak in thuat na duh hna ko men lai sihmanhsehlaw na fale hna nih kha an duh ve ti lai lo te cu tikah cun kha sia cun kha bia kan meeting kan tuah hna lai zarkhat zarkhat ah hin zei kan ti lai zeitindah chungkhar khar pumhnak he kan tuah hna lai zeitindah nan lung a tling nan nih te na duhnak kha na chim lai kai nih cun nu le pa nan cun kan duh he nan nih nih ta nan duh Bible ca hi tah zeitindah kan rel ṭi hna lai te bia i ruah ṭi a si sin suai ṭi kan timi te hna kha hika hin a vun biapi ngaingai mi tete khi an vun sin hna i cucu letri an sa kho lai lo maw ziah si khawh lonak lam zeidah um ti. Ti kan tuah paohpaoh ahcun zei a si khawh lonak lam zeidah um? Pathian dawtnak kan hngalh paohpaoh ahcun duhnak kan ngeihpiak paohpaoh hna a si si ahcun zeidah tuah khawh lonak lam a um. I cu ruang cun hi pali chung te ah hin zeite hi dah kan duhmi te le zeite hi dah a dik tiah kan ruahmi a si i cucu te cu i zuam hna usih ti te kha sawm kan duhmi hna a si. Ah, Bible ca nan i ken hna lai i Bible ca vun rel pah hna usih law nan mit zong ku sual lai. Kei hi a ro tuk bik ka biachim hi a ro tuk vei capo ka khat hmanh chim thiam lomi ka si. Ah, har bak ko lai kha sepa nang capo pakhat vun chim ta ti hrawng hrang capo chim thia hau phun khi ka si te. Uh, siseh law Fale hna le tu le hna hika hin tu a ngei cangmi fa zohkhenh hau ti lomi zong kan um tikah hin ti kan nu le kan pa fale tla dih cangmi hrawnghrang cu fale kong hi bantuk in chungkhar khar kong chim hi kan i sai ti lo ti phun nih um kha fawi te ti cu ruah cun tu le hna ti zong kha ka vun hman pa te fale hna le tu le hna hi Pathian ro sung an si timi kha cathiang bak nih a kan chimhmi te kha kan vun rel pah ta hna lai i Salm 127 a hme pathum. Kan rel lengmang mi si vun chim ko hmenh u nan ka in. Eh, eh kha. Mm. Ah, thluachuah a kan pekmi an si ti kha siseh mah din cun um, kan nu le fa nan um lo ti oh um, amah be ah တယောက် ah ဘသူလဲ Oh, Robert นู ဟိုဟိုတယောက် ah ဘသူလဲ Beauty ဘာတိုလဲအော်သမီးနော်ဟုတ်ပြီဟုတ်ပြီဒါမဲ့လေဒီမှာ Genesis အခန်းကြီး33အခန်းငယ်9မှာဆရာမဟဲဟောက်စေအကနက်နူဟဲကဒါအေး Genesis a ngan 33 a hme panga ah khan zeitin dah ti kan vun zoh tam hen lai. A hmumi nih vun rel ko. Ah. Ah, kanmah nakin a hrin ṭhan deuhmi an lo ee. An biachim dan ti hi zoh hmanh u. Ti. Ah, kanmah nak a hrin ṭhan deuhmi an lo. Vai tu nai bia kan halmi hna kha nanmah theng kha ka chim duhmi si lo maw? A dang cio zong kan si ko lai. Mi hodah si? Eh, ka fa upa bik a si. Mi hodah si? Ka fa hniang bik a si. Ka fa, ka fa, ka fa timi bia te khi. Sihmanhsehlaw annih cu a Pathian an ṭih ning hi a mak. Pathian an ṭih dan khi an kaan an chim lo, an hmur, an bia an chimnak ah khan an langhter. Hi hodah an si vun ti hna dawkaw hi Bawipa hi hna hi ka fale an si a ti lo ee. Pathian nih a ka zaangfahmi ka fale an si ee a ti te. Khai langhter duhmi cu vai khi si Pathian nih thluachuah a pekmi hna fale an si zia kha tette an khanmi fale hi Pathian thluachuah pekmi an si zia kha ka vun langhter duhmi kha a si. Genesis a ngan 48 a hme pakua chungah khan vun rel la maw Israel nih Joseph fapa le hna kha a hmuh hna tikah hi hna hi ahodah an si tiah a ti. Joseph nih Pathian nih Egypt ram ah a ka pekmi ka fapa an si tiah a leh. I atu nai a cunglei kha cu Jacob bia a si. A tanglei ka vun relmi hi cu Joseph bia a si. I Jacob a si zongah Joseph a si zongah Abraham zong kha a si ko lai. Kan pu le pawl zumhnak i kan pa Patriarchs pawl te zumhnak ah kan pa le pawl kan nu le zong an si ko lai. Nu le bia cu Bible cu chungah an vun langhter ve ti hna lo te. An vun chim ah hin Pathian an ṭihzah tuk ning le zeitluk in dah Pathian nih a kan hruai hi ram ah hin a kan phanter tefa a kan pek timi kha an i fian tuk tikah khan an hmur an ka zong in an langhter. Cu ruangah cun caan tampi ah cun nan dam maw? Kan dam tinak in khin Bawipa thawng in kan dam. Vun chim tikah khin aw mi zeidah kan si timi kha a lang. O zeitluk in dah Pathian aa bochan mi kan si timi kha a lang te. Mi ho dah si? Eva Eva. Kha ma kha kha. A vai a sau tuk ve ti sia. Okay, okay. Siseh, siseh kha. Kum saupi aa tong lomi nih rak in hal ṭhan te hna seh. Ṭha tuk, ṭha tuk. Pastor pa nih cu a ka thiamter. Okay. Kha pakhat cu zeidah si tiah cun Joshua 24 pathum chungah khan zeidah kan hmu ṭhan tiah cun cun nan pa Abraham kha tiva ral khan ka lak i Kanaan ram chung dihlak ah ka hruai i a tefa cu tampi ah ka ser hna. Isaac kha ka pek i Isaac kha Jacob le Esau kha ka pek, ka pek, ka pek ti. Hi ka hin te le fa tu le fa hna hi Pathian thluachuah an si zia kha fiang tein khan kan hmuh khawhmi a si. Kha Ruth Ruth a ngan pali a hme 13. Ruth a ngan pali a hme 13. Kan vun kau dih maw? Kha. Zeidah aa ṭial ti ahcun cucaah Boaz nih Ruth cu a lak i a nupi ah a cang. A theih hngalh i Bawipa nih fapawinak a pek i fapa a hrin te. Kan Bible cu chung bia tete hi vun ruah vun ruah hin cun ti zeitluk in dah Pathian a ṭhat te. I zan ah kan i ṭi i dakhaw fa cu kan hrin ko cu tiah kan ti men lai. Kanmah minung i ti lo cu fa cu hrin khawh cu si lo khe cu mu. Sinate i mah kan i ti fa a chuah khawhnak hnga ding ca kha dakaw Bawipa pekmi a rak si cu. Chim duhmi cu nu nih zeidah a herh, pa nih zeidah a herh. A chunglei i naute a vun i so a vun i sem khawhnak hnga ding ca hin zeidah a herh. Cu naute cu ṭha tein thlukhu chung zeihmanh ti zong i hak lo tein a um khawhnak hnga te ah nau inn te zeitluk dah a herh te. Ai Pathian hi a thluak zong rak ṭha tuk tiah vun ti. Ai khuaruah a tuak tan ning le minung lei vun tuak ah khin cun vai minung khuaruah tuak tan nak nih hin vai phanh khawh kha a si lo. Cu tluk in hi kan pawchung in nau um naute atu hi nu le nu i um le pa le pa i um ko cu pa le pa aa ummi nih khin fahrin kan duh an ti. Nu le nu aa ummi zong nih fahrin kan duh an ti. I cucu vun ruah tikah hin a si kho ngaingai hnga maw? Atu ah Elon Musk nih khan a nau inn te a ser cang ti kha a vun si e kha kong kha tampi ka hlathlai ve lo e ka vun hngal ve lo. I hei chim duhmi cu nau inn kha nu chung lawng ah khan a um. Nau inn kha lak i pa chung i va chiah khawh zong kha a si lo i ci zong kha nu lawng nih khan ngeih a si i a hang zong kha pa lawng nih khan ngeih a si i cu vialte ṭha tuk in zeitindah minung hrin an si khawhnak hnga ti ding ti ah khin kan pum chungah ṭha tuk a rak sertu cu kan biakmi kan Pathian kha a si i hika hin Ruth chungah kan vun hmuhmi hi cu fapawi khawhnak zong hi zei kan ti lai Bawipa thawng dawkaw si cu ti Bawipa thawng in dawkaw kan chung te hin naute hi aa sem cu ti te kha hika hin fiang tuk in Bible cang ah kan vun hmuh khawhmi kha a si. Isaiah bel riat relnak 18 chungah hi ka ah hin Bawipa nih a ka pekmi ka fale hna he kan um ko ee a ti. I ka langhter duhmi cu Isaiah chung i kan zoh a si zongah ti a cunglei Bible cang pawl kan zoh hna tikah hin an biachim an holh rel kan zoh tikah khan aw zia Bible ca hin pei fiang tuk in aa ṭial ko hi fale hna tu le hna kan timi hi cu Bawipa thluachuah bak an si hi ta Bawipa pekmi bak pei an si ko hi ti kha hi kan fiang tuk in Bible ca nih a vun langhtermi te kha a si. Cu ruang cun inn ah kan va ṭin lai kan fale te kan hmuh hna tik oh hi fale te hi Bawipa pekmi tete dawh an si cu Bawipa na cung ka lawm tuk ni fate caan fate kan chim ding kha a biapi tuk hringhran. Oh hi nupi te hi Bawipa nih a ka pekmi dawh si cu hi ka va hi Bawipa nih a ka pekmi dawh si cu ti e vai a Bawipa na cungah ka lawm tuk hi innchungkhar khar te hi Bawipa nangmah thawng ka hmuhmi te a si e hi innchungkhar khar hi va te hi hi nupi te hi hi fale tete hi Bawipa nangmah thluachuah te an si e ka lawm tuk ti khi kan philh theu tawn ti kan philh theu tawn i Pathian thangthatnak ha ding ca hin zei kan ti lai Pathian thluachuah he a rel ve kha a hau. I Salm 36 relnak pariat si maw ka palh sual maw ti i kanmah tein Pathian thluachuah kha rel i Pathian a thangṭhat khotu ding kan si kha hika hin a herh zia cu ka cun a vun langhtermi kha a si. I ka ho hmanh nih innchungkhar khar kan ca i Pathian a ṭhatnak kong kha an rak hmu kho lai lo. I kanmah keimah ka nupi hi keimah ca i a ṭhatmi ka hmuh tluk in khan ka pawngkiang nih an rak hmu kho lai lo. I innchungkhar khar i thluachuah vialte kan hmuhmi vialte hi kan pawng kan kiang nih hin a rak kan rel piak kho lai lo. Kanmah te nih kan rel lawng ah khan Pathian a thangṭhat khotu ding kha kan si. I cu ruang cu kan fale tete kha Bawipa thluachuah tete an si zia zong kha a thar in ruat ṭhan hna usih. A thar hngal ṭhan hna usih ti kan hmuh hna tik i an an ṭah caan hei sik awk men ti chim an ngaih lo caan hei rak awk men an si hrimhrim lo hi. Bawipa thluachuah tete dawkaw an si hi ti te kha hika hin ruat ṭhan lengmang hna usih ti zong kha sawm kan duhmi hna a si i i Bible cu chungah ngakchiat lio tein cawnpiak a herh zia te zong kha Bible hrambunh te a si ko dakaw ti te kha atu ah hin vun langhter ka duh. I Mark a ngan pahra a hme hlei thum hlei ruk chungah zeitindah aa ṭial? Mark a ngan pahra Bible caang nan i kenmi zong cu vun rel pah kha a hau ve a ti. Hika hin kaa ṭial cia dih ko na tein khan Mark a ngan pahra a hme hlei thum in hlei ruk chung ah cun Zeitindah aa ṭial? Hmumi? Mm. Ah. Okay, mah tiang siseh ti kan i lawm i hika hin langhter ka duhmi cu Jesuh Khrih sinah ngakchia khan ra pi hna tikah hi ngakchia cu ti ngak an rak kham hna eh zei kan ti lai zei dah rel hna lai ti an ruah ngakchia cu hmanhawk men an si an buai sual lai an bai sual lai kha mi bia zong kan ngai kho sual lai lo kha kirpi ko u tiah an rak kham hna lio caan ah khan ra hna seh ra hna seh ti phunnak ka chim a si cun caan a pek hna taku taka bak in khan caan a pek hna a kut cungah a pom hna i cu ngakchia he pehtlai cun bia kha a chimh hna langhter duhmi cu ngakchia zeitluk in dah caan pek a herh zeitluk in dah cawnpiak innchungkhar khar ah caan pek an herh ti kha hika zawn te zong ah hin kan vun hmuh khawhmi a si Jesuh Khrih nih caan a pek hna kha Khuakhan ah Samuel a ngan pakhat a hme 27 28 chungah cun hi ngakchia caah hin thla ka rak cam cun Bawipa nih ka thlacamnak kha a ka pek hi ngakchia ca thla ka cam ngakchia ca thlacam Bible ca chungah zeitluk in dah hram aa bun ti kha kan hmuh khawhmi a si Deuteronomy dai ruk relnak pali in paruk lakkar kha zeidah aa ṭial kha a sau pah e Deuteronomy dai ruk relnak pali in paruk lakkar khi kan cawnpiak lengmang mi hna a si I Shema Shema I makha khi na fale kha fel tein na cawnpiak hna lai i timi biafang te kan zoh tikah hin hi Deuteronomy chungah na nu le na pa upat hna te lam in na kal zongah seh inn na rak ṭin zongah siseh kan zoh tikah khin an cawnpiakmi hna kan zoh tikah khan vai innchungkhar khar he aa pehtlaimi a si. Fale hna kha Pathian cu an lungthin dihlak, an ruahnak dihlak, an thazaang ṭhawnnak dihlak in an dawt khawhnak hnga ding caah nihin i a upa mi hna kha bia a cah hna i cu a upa mi hna nih cun an va hrin ṭhan laimi an techin an fapar hna khi va chimh chin ding kha bia a cahmi hna a si. Innchungkhar khar he aa pehtlaimi a si. Bawipa na Pathian cu Bawipa lawnglawng kan Pathian a si hi zeitik hmanh ah philh hlah u. Inn in na ṭin ah siseh, na, na, na chuah ah siseh, te na lu ah siseh, na chuah ah siseh, na inn ka tong ah siseh, ti na ṭhut ah siseh, na dir zong na chim lengmang hna lai. Chingchiahnak ca nih inn ka tong ah na tar lai, na kutka na tar lai, na mit na mit lakar ah hmelchunhnak an sa lai, na kut ah hri ah hri bantukin te na khih lai. Zeitik hmanh ah philh hrimhrim hna hlah seh. Bawipa lawnglawng hi kan Pathian a si hi. Cu Bible caang te cun hina ka duh tuk hringhran. Hi ram ko ah hin a herh rua tiah ka ruah. Te zeitik hme philh hrimhrim nak kha lo ding caah hin hihi Bible caang te hi zei kan ti lai a biapi ngaingai mi a si. Chim ka duhmi cu cu vial cun vun si ko seh law sermon ah cun khi a vun sau ngaingai lai e thawng chimnak ah khan ka hei khi ka hei duh ngaingai mi kha si. I Genesis dal hei riat relnak hleikua khan a hmaanmi le a dingmi thil tuah hi ka nawlbia a si ti kha a fale le a hnu i a ra laimi a tefa hna kha a cawnpiak hna nak kha amah cu ka thim cang. Zoh hmanh u te. I kanmah lawng hin si lo a ra laimi an techin a fapar hna kha a cawnpiak hna nak kha a hmaanmi le a dingmi thil tuah te i cun Genesis paruk sorry Efesa dal ruk relnak pali ah cun kan rel lengmang mi kha a si. Nu le pa hna nan fale kha an thin hong seh tiah ti hna hlah u. Na ma cu siama te nih rak cawnpiak hna u tiah rak zahter hna u a kan ti. Tu kha ka mang bawi zong cu nan cawnpiak ve nan zahter cio ko hna lai te. E, ka zahter ve ka ti cu ka vun rel piak i a ka nih thluahmah. A ka nih thluahmah zei he na nih i ka ti. Mu cu ani mi zong kha ka chim lo na te ani thluahmah. Chim duhmi cu no le pa hna nan fale kha an thin hong seh ti hna hlah u. Hai ti hrawnghrang kha ka cawnpiak la chin na bia ka chimmi he khan a vun pe tlaih ter te khan a ka ni so thluahmah ka hun cu. Na ki vai Bible ca chimmi tlau na tlin lo hei ti hrawnghrang ka si chim cu chim ve lo. E ka langhter duhmi cu Bible ca hin hi bantuk in fale hna i cawnpiak a herh zia kha Bible caang ah zeitluk in dah hram aa bunh timi te Bible ca tete kan vun relmi khi a si. I phungthluk bia dal 20 le dal hnih relnak paruk ahcun a zulh awk lam a simi kha ngakchia kha cawnpiak hna law cuticun a upat tikah a pial tak ti lai lo ti kha cathiang chungah kan hmuhmi kha a si. Cucu Bible khi sangakchia inn cung kai hei ti bantuk ah kan rel lengmang mi pawl kha an rak si. I cucu khi ngakchia hna cawnpiak kan ti kan chim lengmang tikah innchungkhar kha i zoh kan ti kan chim lengmang tikah parenting tiah kan chim lengmang tikah hin Bible ca in hram aa bunh bakmi dawkaw a si cu. Leng in a chuakmi a si lo dawkaw. Mifim mithiam pawl nih an theory an tial sawhmi a si lo dawkaw. Kanmah Khrihfa ziaza bak te dawkaw si. Kanmah Khrihfa nunphung bak te dawkaw a si cu. Pathian nih rian zeitluk in dah a kan pek zia kha hika hin langhter ka duhmi kha a si i cucu Bible caang cu kan vun rel ta hna mi khi a si. Kan hei hngal dih cikcek mi kha a si ko. I ka nu, ka nu mengmeng nu, na tu le cawnpiaknak ah khin zeitluk in dah ka biapi ve rua tiah naa ruah. Ka biapi tu ka biapi rua tiah naa ruat maw? Tuk kar an pi ka si ca khan kan chan kha hmu ve hna seh timi kha. Ah, ka eh ka pa kha hin um ri nang hoi na cu vai pension na la cang e na tu le tete nan um lengmang zeitluk in dah pu le hna he tu le hna cawnpiak tu ding kan si ve rian kan ngei ve maw kan ngei lo ve maw zeitin in dah ti hrawng hra khan vun kan share kho hnga maw? Si. A pakhatnak ah keimah ka tonmi Baibal nih a timi cu a hme a ngan malte kha ka vun chim kho lo. Tu le nih hin fale lawng nih ti bantuk khin ka rak ruat zohkhenh mu nu le pa khi. Sihmanhsehlaw Baibal chungah a chim vemi pakhat cu fale le leng ah khan tu le hrimhrim nih hin pi le pu hi na zohkhenh hna awk a si tiin a chimmi te ka hmuh. Mah nih cun khua a ka ruahter i amah lawng nih maw keimah kha zohkhenh a fial, keimah zong hi a pu ka va si ve tikah ta Baibal nih hin zeitindah a ka cawnpiak ti tikah hin atu i kan hun chim bantukin an caah hin zohchunh awk tlak Pathian lei ah siseh, vawlei lei ah siseh, lungsau thinfual tein cawnpiak hrimhrim kha ka rian a si ti kha a ka hmuhter ding ka hmu. Ka lawm. Kan i lawm tuk te. Vai kan chim cang bantukin khan fale an vun ti tikah hin fale khi a tlah cangmi hrawnghrang kha kan i sai lo ti phun in khi kan rak um tawn e. Sinatein khan Bible ca chungah hin zeitluk in dah tu le hna cawnpiak ding ah hin pi le hna ti pu le hna zong si ko seh, an rak biapit ve zia zong kha kan hmu ṭhiamṭhiam i Bible ca kan vun rel hlan ah khan, kan vun zoh hlan ah khan i pi le hna cu, pu le hna cu, tu le hna cawnpiaknak khan an biapit khunnak cu zeidah si tiah cun chan pathum a pehtertu an si. Chan pathum. A chan khatnak cu dah si tiah cun anmah chan, a chan hnihnak cu an fale chan, a chan thumnak cu an tu le chan kha si. Mah chan pathum kha a pe tein a cawnpiak khotu khi an si. I cu ruangah cun hlei bantuk, chan pathum kha hlei bantuk in a pehtertu an si ee ti kha hika hin kan hmu khawhmi a si. I kan chim cang bantukin khan tu le hna cu an pu le hna cu, pi le hna cu an fim deuh hlei lo na tein khan a chiami zong ṭhami zong tampi a hngal cangmi an si i anmah chimh hi a biapi tuk tiah kei nih cun ka ruah. I Bible ca chungah hin Timote Timote kha kan hmuh. Timote a pa cu hado si kha Greek mi a si. I a pa cu Greek a si tikah khan anmah nunphung ah hin kanmah Laimi nunphung bantuk in ti, kanmah Laimi nunphung bantukin pa le lei i kal ding khi an si ve. Kan nih Laimi zong he fa kan hrin tikah kan fale paopaoh kan fa pa lei phun an i hrawm dih, nupi zong nih kan i hrawm ve rua ka ti. E pa lei in khin kal khi a si. Cu ve bantukin cun Timote le Louis zong hi, sorry, Timote zong hi zei kan ti la, a pa lei phun i khin a phun zong kal ding si, a biaknak zong khi kal ding khi a si ko. I sihmanhsehlaw a pi le a nu Louis le Eunice kha an rak ṭhawng tuk hringhran tikah khan kan hngalh dihmi bantukin khan an ṭhawn tuk tikah khan zumhnak lei hrimhrim ah an ṭhawng tuk. Cu an tupa te cu an pa lei lei ah an kalter duh bak lo. Te a nu le a pi cu Judah mi an si, Pathian Yahweh Pathian a biami an si tikah khan a pa lei kha an kalter duh siang hrimhrim lo e. Anmah zumhnak chungah khan he tiah pungtu in khawh an i zuam i nawlbia he tiah an cawnpiak i an cawnpiak ah anmah Judah nunphung te kha an ṭhanter, an ṭhanter i an khua ah khan Paul a va phan tikah khan Judah biaknak ah biaknak minung a rak si cang. Biaknak ah bochan awk a tlakmi a rak si cang. Cucu Paul cawnpiaknak in khan a vun i thlen tikah khan Paul nih khan zei kan ti lai, a bochan khawh tuk cang. I ka langhter duhmi cu cucu Timote kha Khrihfabu pakhat ah pastor hun si kho ding in a pa kha zoh hmanh u, zum lo tu dukho si cu. Zum lo tu chungin a chuakmi mipa nih dukho biatak tein Khrih caah a rak nun khawh ko kha. Zei ruang ah? Zei ruang ah? Hika hin a pi, a nu an rak ṭhawn tuk caah khan a si. Hika hin zum lo tu tampi kan um ko lai na tein hi chung te ah hin pawng kiang ah ti ṭha lomi tampi chungah muihnak ah ka ti ko lai maw? Kan fale hna hi an nung ko lai na tein ni le khat ah Pathian aa bochan taktakmi le a tlaihchan taktakmi biaknak minung te, biaknak ah bochan taktakmi minung an hun si kho ko. Zei thawng in? Ah, anu hi ne a nungmi pi le pu an si zongah kanmah kan si zongah kan ṭhawn bak ahcun te kan ṭhawn bak a si siah khan cun vai hi kan thin a phan len ko zongah hin a mak bakmi zumhnak ah a mak bakmi an si kho ko ti te kha a lakar ah vun langhter ka duhmi a si. I cu ruangah cun hlan lio ah kan pi le kan pu pawl nih a bikin an ngeihmi kan dinnak liangluang khi hlan lio kan pi hlan lio kan pi le kan pu pawl Khrihfa an rak theih hlan i an dinnak pawl kha i lo kan kal an ti an ngaihchiah chawva pawl man sung deuhdeuh khoi kan rak chia kha bokbau an chia cu bokbau cu khoi kan rak chia kha inn leng ah khoika ah ban hlephur ah salamei an thil man sung pawl kha bokbau an chia an chia an chia adu kho bokbau kan timi cu na thei min le lo bawm bantuk aw a saupi mi kha si mah can ka mitthlam ah cuang ri mah can hrawnghrang kha si mah chung ah cun an chia an chia ma kha kha ban hlephur ah khin an va thuh i cucu mi nih an fir sual lai ti kha pakhat an thin a phang lo i an thin a phanmi cu kan inn a kaang sual lai ti tu kha an thin a phang tawh a um lo tawh caah zeidah an hman fong le sumkhal te sum he te sum an sokmi kha an tawh rak si an rak hren ko taw timi um lo an fir timi zong rak um lo cutluk in a rak dingmi a rak felmi khi an rak si i sa an rak kah ka hngalh rih keimah kan khua ka um tiang hi si rih sa an rak kah i cu sa an kah ahcun zuar ti rak um lo hi chan hin hi ngo hrawnghrang hin an chan an chan an chan dih i vai tlah in khin an ṭem i pakhat cio tein tlang zam an ti i an khuami dihlak hmeinu hmeipa zong nih san ai khawh ve nak kha ding ca khan tlang an zam dih cikcek an sa kah mi kha kan ti lai tlang an zam i khuami khi an pek dih cikcek hna rian fial a rak um eh rian fial lo kaupi an tuah i ṭuan kho ti lomi nih khin innkip te khan va kal i thaizing rian na kan bawm kho hnga maw ti kha va si rian khan fial i dar um mah tia pin khan zei kan ti lai ra hang hai ti mai ra hai ti bantuk kha an chuan piak hna i khata khan mi tampi nih rian rak bawmh kha a si i kha bantukin khin an har zongah har khat te an chiat zongah chiat khat an ṭhat zongah ṭhat khat san ai zongah ai ṭi lo ah rian an ṭuan khawh lo zongah hmun khat te ah ṭuan i bawmh hei ti bantukin khan keimah kaa hngalh tiang hi a rak um sihmanhsehlaw atu tu cu sa an vun thah mi nih in ka theih sual lai ti vialte thaizing dai hlan bak in kin Hakha tumpi khi si Hakha va zuar khi si tlangzam zong um ti hlah mi nih nga nga tam deuh an tlaih zong ah khan ka pawng kiang nih in ka tlaih in ka theih sual lai ti phan khi a si cang kha bantuk in khan ka chim duh mi cu Khrihfa kan rak si an rak si hna hlan an si hnu zong te kan pi le kan pu pawl nih zeitluk in dah an khi an rak din an rak fel Kan pi le kan pu pawl i an zia le an za aa dawh tukmi dawtnak an ngeihmi zawnruahnak an ngeihmi inn kan rak i ṭhial an ti i nihin cu an ni te in kan ṭhet lai an ti khuapi nih khan an ṭheh dih cikcek nihin cu an ni te in kan tlang ah kan ṭhial lai an ti khuapi te nih khan an ṭhial dih cikcek hmeinu nih khan nuhmeinu nih khan inn ka ṭhet kho lo ka sa kho lo tlang ah ka pu kho lo timi a um lo khuami nih khan tuahpiak dih a si Inn khat hnu inn khat khat ah khan tlang ah an ṭhial khawh dih cikcek. Kan khua tlang an i rak ṭhial lio ka mitthlam ah cuang rih. I kha bantuk in khan an i rak daw tukmi le zei kan ti la an ziaza pawl kha a hngalmi cu hika hin a no deuhmi nih cu kan hngal ti lem lai lo. Ti i hika hin upa deuh a simi nih hin kan hngalh rih. Cu bantuk pawl kan ziaza a simi pawl kan nunphung dawhdawh vialte pawl kha kan tu le hna sinah a chim ṭhan khotu cu nu le pa nakin a thiam deuhmi cu pi le pu hna he an rak si hna. I cu ruangah cun pi le pu hna nih fa le tu le pawl cawnpiak an timi chimh le chim le cawnpiak khi cu vai ngaih awkah a har pah. Cu ruang cun caan pek ti u si. Ti caan vun in pek cang ahcun i chawnh khi si. I cawnpiak vun ti ahcun fale hna zong an ta chungah a lut kho lem lo. caan pek tu khi siseh i caan kan pek paoh ah khan cun bia zong kan ruah khawh hna i khata khan a si i pi le pu hna nih fale hna cawnpiak hi sorry biaruah kan timi hi biapi tuk hringhran a rak si ve zia kha hika hin vun langhter ka duhmi a si. I zeihmanh ka sai lo hei ti hrawnghrang ten cawnpiak vun ti paoh parenting vun ti paoh ahcun parent rumro a bia zong cu um rua lo e parenting ti le hin pi le pu pi le pu ca i grandparenting kan ti hnga maw sia grandparenting cu a um ti rua lo te i an rak biapi tuk ve ti te kha a hlei khun in khan Bible cathiang chungah khan Timote a pi te Timote an nu zumhnak kha khoikan dah a rami si a pi sin a rami si i cu zumhnak te cu lesson an vun kan ṭhan ciammam i Timote Timote a fa zong kha lesson kan ṭhan ding kha si cucu Judah mi hna nih an i cawnpiak ning a si i Egypt ram an vun lu lai te ah khan pakhat le cheu ah ma lakphak ti khe minute pahnih a duh Egypt ram ah an vun lu lai te ah khan Egypt ram kan timi cu Pathian biak Pathian tampi an biaknak hmunhma si cu mu. Pathian tampi an biaknak hmunhma a si tikah khan an hruaitu nih khan Israel mi pawl cu tisapho a hmangmi an si ti zong kha an hngalh hna cu mu. Moses nih tlang pa, pa tlang ah kai in Sinai tlang kai in nawlbia a va lak lio hna sui cawfa an kut hrawl vialte te an sui vialte fon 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 in sui cawfa Israel biak a hmangmi an si kha mu. I cu tikah cun tisa ngei lo an si ti kha an hruaitu nih an vun hngal hna hawi hna tikah khan khi biaknak dang tampi an umnak sinah an va kal lai. Kanaan ram an va lut leng cang tikah khan an thin a phang tuk hringhran. An thin dongh bak in i dawp. Kha thei hmenh an i cawnpiak zungzal ko mi cawnpiaknak a si. Kha thei hmenh maw Israel Bawipa lawnglawng kan Pathian a si hi. Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang ṭhawnnak in na dawt lai timi nawlbia te kha an i cawnpiak zungzal mi a si ko na tein a hlei khun bak in Kanaan an va luh lai ah khan bia an del ṭhan hna. An pumh an pumh an pumh hna i maw Israel an au chih ṭhan. Te i zeiruah kan ti siah cun cu biaknak chung a ummi biaknak tampi cu ka ram i ummi biaknak tampi kha tisa phoh in an va bia ve sual lai ti kha an phang. Zeitik hmanh a philh hlah u Bawipa lawnglawng kan Pathian a si hi. Ti Bawipa lawnglawng kan Pathian a si hi. Cu Pathian cu vai nangmah chan in siseh nangmah in na techin na fapar chan tiang in an kalpi khawhnak hnga ding caah an philhnak hnga lo ding caah hin na cawnpiak chin hna lai lesson na kan hna lai hi nangmah in na fapa na fapa nih kha a fapa ve te khan lesson na ni kan lai i khata khan Pathian lawng lawng kan biakmi kan Bawipa lawng lawng kan Pathian a si zia kha zeitik hmanh ah nan tlau ta lai lo vawlei khi zei kan ti lai keimah holh hei chim si ahcun vawlei a hmun chung zeitik hmanh ah rawk ti hlah seh ti kha hika hin an i cawnpiakmi bia an i delmi kha a si i cucu bantuk cu nihin ni caan ah kan tu i nihin i kanmah a ummi upa a simi hna nih kan fale hna sin lesson kan kal khawh lo sual a si siah khan cun zei kan ti lai Bible chung cawnpiaknak te tam kan tlinh lo zong kha a si lai i Pathian kan cungah a ngaih a chia sual lai ti tiang khi vun siseh law tlawmpal ah khan kan vun peh ṭhan te hna lai i tlawmpal khi cu kan vun kal tikah khan cun nu le va lei deuh te kha tlawmpal te kan vun kal te hna lai i te ei it zong nan i ngai sual lai bah zong nan ba bak cang lai hei hlei khat hei hnih pakhat le cheu saupi nan ṭhu i bah zong nan ba tuk cang lai i lakphak ti kan vun ding ta hna lai cu te ṭhut he nan hmai kha zong si lo kei he chim cang bantuan capo sam zong kha thiam mi ka si lo e nan hmai kan kham ziar hna lo kha siseh ka nu sinah ma caan kan vun pek lai maw Lakphak ti ta te ah khan hodah thla vun kan campiak hnga saya pa nih ma okay kan i lawm.